Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 41 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pitsa 15 sa bulan sang Disyembre 2021. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign na sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Kag karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Maulanon karon ang panahon diri sa siyudad sa Bacolod kag posible sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Ini tungod man banwa sang paglain sang panahon. Ang paglain sang panahon nga nagdulot ini sang isa ka bagyo, ang bagyo nga hingadlan sang pag-asa, bagyo nga si Odette. No, Odette. Medyo bulubas ko gini nga bagyo pero base hindi man gid maglaslas ang tudo diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, partikularmente diri sa siyudad sa Bacolod. Magadulot lang ini siya galing sa mga pag-ulan-ulan, no, kag pagbaha. Karon dugay-dugay kay mapagwas ang latest weather bulletin ang pag-asa. Pero karon na pagkatapos sa News Center, mangin kaupod naton si Dr. Sifard Kailian sa Provincial Disaster Management Program Division sa probinsya sa Negros Occidental kay hibaluon naton ang pinaka-latest, no, nga location sa matasang bagyo kag kung anong mga area ang posible nga mahalitan sini. Samtang antisira banwa, no, stay tuned kamo diri sa Bombo Radio Bacolod kag subong man sa Facebook Live kag YouTube channel, no, para nga at least makita ninyo kung ano ang laragway sa nga aton nga palibot karon samtang nagapaabot kita sa paglaslas sang bagyong si Odette. Sa pila ka mga nagapanguna pa nga mga balita lokal, pagsaylo sang Provincial Administration Center sa Talisay City ginahulat pa ang approval gikan sa national government. Probinsya may bag-uman nga ginapapungko karon nga provincial treasurer. Congressman Greg Asataya ginklaro nga wala ini nagaduso. O kung wala ini ginaduso, wala siya nagaduso sa pag-ilis sa ngalan sa Bacolod City General Hospital. Ano ang nagakatabo subong nga ang kadamo sa mga ara sa palibot ni Mayor Bing nga daw ginasenaryo nila si Kong Greg Asataya. No, hindi nyo lang pagsenaryohon ang isa ka tao, no, parang ikaguba sang pagtamdanay sang duha. Kaya sa ako niya nga paglantaw, ang rason malani nga daw
daw kasuya si Mayor Bing, kaya daw ka mga lain sang informasyon nga nag-aabot sa iya, daw maning isa sa mga nahibaluan naton, nga daw may nagasenaryo, nga ara lang sa palibot sa nga grupo ni Mayor Bing, hindi nyo man pagpasubrahi. Ang insakto lang, no? Ang aton diri hindi isa sa why man niya ang loyalty sa isa ka tawo, sa isa ka politiko, hindi man niya sa partido, dapat ipaminsaron ta iya nga mga kitabi nga politiko, hindi kita mangin traditional politician. Do paminsaron ta iya nga ang loyalty ta sa katawhan, hindi iya sa partido, Abir man kung ano nga partido ang imo ginpasakupan, kung ang imo ya katuyuan sa pagserbisyo sa katawhan, kampyon na. Waya sang hindi iya ang political party o kung ang grupo ang kampyon. Ang tawo nga ara sa grupo ang kampyon. O kung sa isa ka organisasyon. So kung ang isa nagbiya sa isa ka grupo or naglain naman ang tayada niya, nag-independente, nag-neutral, nagprimera, nagsigunda, nagtercera. Way sang nga question ang importante, ano ba ang track record sa isa ka tawo? Hindi na kinalan nga gubon pa naton magsolusenaryo kita para nga madayo na gid lang nga mabugto na gid lang ang nagahabil-habil nga mga maayo nga pagtamdanay. Digin panginwala ni Congressman Griga Sataya karon sa report ni Bumbuan, ang report nga ginaduso naman niya kuno nga islan ang Bacolod City General Hospital sa lain nga ngalan. Ginba-deny niya ini. Samtang, lakat sa mga kapitan sa Boracay, makita ang presensya ni Atay-Atayan. Gakalipat ko pero makita ko ng presensya ni Atay-Ding. Ganun siya si Atay-Ding sa Boracay. Kay, kuwan ini, banding ini, fellowship ini sa mga punong barangay, ngigin patawag sang liga ng mga barangay. Kung nato si Mayor Bing Lunardia, tiway problema kay ti siyang mayor sa syudad sa Bacolod. Pero may isa ka kandidato nga ato dito, si Ataydi, tinag-ano ka ito yung Ataydi? Ano ya ang rason nga ito ka man dito ya sa punong barangay ka man? Mamali siya ng imo yang presensya dito. Kaya nga, nagapadalagan kay imo ya dito sa syudad sa Bacolod. Isa unta na karon dugay-dugay. Yung Ataydi. Ang imo nga style mo lang yapon sa mga tradisyonal yung ginatawag yung nga trapo. Ang itsura mo yan daw hindi trapo pero ang imo nga style trapo. Traditional politician. Dalan sa libertad, balikan naton karon dugay-dugay. Sus, congratulations. Kanlaon Builders. Kaya giningagaw nyo kagapon buhos ba daw madayaw man talang alang sinyo nga sa pagkadasig ba lang iliubraw ng dalan ba? Ginulat pa naton nga magligad ang pila ka semana kag daw binula na guro nga naganganga ang dalan. Ti kagapon balbal gito nila damo to tawo nga gin-deploy. May ara pa to kuno kagapon duha ka taga City Engineers Office nga naga-supervise. Tapos pag-agi ko ginasang aga, pag-agi ko kay ba report din sa Bumbo, nabuhusan na tanan. Kagin pang butangan na to trapal kaso por kaso nga mag-ulan. Balikan ta karon dugay-dugay kay adto dito Banwa si Bombolyani Zil Minardo may na nga makita gid sa mga katawhan no sa Facebook Live sa YouTube channel nga ara na nag-epekto ng aton nga panawagan. Nga kung pwede padasig-dasigon ang pag-ubra sang sina nga dalan kay masako ina daya nga dalan kada hapon mag-aga kagapon doon naga inagi ang mga salakyan, volume sa mga salakyan nag-aagi na. Panginbulahan, pasalamatan naton ang subcontractor. Subcontractor naman lang kaya ang nakadaog gali kontrata, Supreme, ang hambal to gapon, Supreme, Supreme Construction. Ang forma nagasiling, nga gin-subcontract nila kuno, sang Kanlaon Builders. Isa-isaon tanag karon dugay-dugay. Sa balita nasyonal, mga lugar nga yara sa signal number 1, nagdamo pa suno sa Pag-asa. Ibaloon pag gina naton karon dugay-dugay kay ma-report man ang news center kag pagkatapos ang aton nga Provincial Disaster Management Program Division ang maghatag man sa aton sang update sini. Presidente Duterte formal na nga nag-file sa kahapon sa COMELEC sa iya sining withdrawal
sa iya sini nga pagpadalagan sa pagkasenador. Ano ayan ang rason? Kagano ayan ang istorya sa likod sini nga drama? Bantayan, no? Kay sa subong diri sa pungsod Pilipinas, daw nalingaw kita sa patag sang politika. Kay daway na iya ka formalan subong nga aton nga politika. Kay kadamo na gid sang kadramahan. Pero at least gakalingaw man kita sa mga kadramahan sang mga politiko. Kadungan man mga kabiyanan sa kagapon sang formal nga pag-withdraw ni Senator Bongo sa iya sini kandidatura siya, hindi ko magpadalagan, I will withdraw my candidacy. Kay isang una pa lang niya, hindi gid mabaton sa akon panghuna-huna kay tagipusoon ang ini nga posisyon. Gani ako mag-withdraw. Hindi na ako magpadalagan. Ate pagkadugay-dugay si Digong man siya, hindi man ko magpadalagan. Ay, grabe sa hirap at ginawag. Updanay sila ni Digong kag ni Bong, no? Digong, Bong. Perfect combination. Sige, sa Balita International, France nag-record sang masobra 63,000 kakaso sang COVID-19 sa sulod lang sa isa ka adlaw. Grabe naman niyo. Nag-ibwal naman liwat mga kaibigan ang kaso sang COVID-19 dito sa France. Ginakulbaan kita sa sining paghalog dito sa Pilipinas kag grabing tinipon-tipon, may mga karavan, may kung ano-ano na lang nga pagtinilipon nga daw sa wala lang mo. Basi bala mag-ibwal naman ang kaso sa COVID-19 now. WHO nagpaandam nga hindi dapat baliwalaon ang Omicron variant sang COVID-19. Amri natin ng mga top stories of the day sa balita lokal, national ka international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, kuhaon-kuhanay ang report, no? Standby lang kamo sa aton nga matag palamati kay from time to time samtang nagaprograma kita, magatag kita sang update, no, sa kundi na yon ang bagyong si Odette. Kuhaon ang report ni Bumbo Yanizil Minardo live sa Libertad Extension. Ang dalan nga panawagan naton diri sa kontraktor nga dapat humano na humana buhos, ginapatigan na lang. Pero hindi pa nagakulugan nga tapos na dapat siminto. Kay may isa pa ka lane nga kalkalo naman nila kag simintohon. Pero mayo na lang amat-amata na subong kag daw na padasig ang pag-ubra nila. No, ano nang itsura sa ginbusan nga dalan sang siminto? Yari ang report, Bumbol, Yanizil Minardo. Please come in. Yes, sa Bambudan, live kita diri sa Bong sa Libertad Extension na Barangay 31. Sa Bambudan, congratulations sa kontraktor diri no sa nga dalan kay tino na tigayon na gid nahuman ni ang ikatatlong lane from left side ka di Bambudan, no. So amo ni ang ikatatlong lane. So ang ginamat-amata naman sa Bambudan is ang ikaapat nga lane diri sa right side ko na Bambudan, no. Ginapamala-mala na ini ang semento di kag ibutangan nila espalto. So nagatunaw na di sila subong sang espalto Bambudan kag mutangan ni ang linya diri sa may Libertad Extension. So sa pagbutan sa asfalto siguro ang kuanya ang iyang joint, no, ang tinabuan. Yes, ang correct Bambudan. Pero ano Yes, ginatindugan mo sa likod mo na subong amo nang ginbuhusan kagahapon? Yes, Bambudan, amo gid ini mismo no ang ginatindugan namon diri subong ni Bobo Marley. So bali nagmala naman gani, bali way na isang trapal daw dito na sa pinakapunta ang may trapal. Tanawa Yes, sa tubig. Bambudan. Amo na to ang sa likod mo ang pakadto na sa taytay sang sa may backup 6. Yes, correct Bambudan. So amo na diri ng linya. So kung ikumpara nato na kagapon na Bambudan ang daloy diri sa trapiko, no. So medyo naghagan-hagan sa subong Bambudan o kanag okay na ya kay wala na di sa mga salakyan gin nga nagatalambay na bala ako nang naga-construct diri sa dalan Bambudan. So may barrier lang sa gihapon kay hindi pagitanto kamala ini ang semento Bambudan sa mga pilaguro kaadlaw pwede na gid ini malabyan sa mga salakyan na Bambudan. So ginatamata naman ini. Ang ginatindugan mo subong da amo nang spot nga ginatindugan man gapo ni Bumbo Andro samtang naga-report siya. Yes, correct ka Bambudan. Bambudan amo ini siya ang spot gid mismo nga katuan man daton diri kagapon. Imagine mo na sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga viewers subong nga nagalantaw sa Facebook Live,
Kagapon niya, duta pa na, hindi ba? Duta pa na, kinuhaan Yes. para sa purmas. Correct, Bambodan. So, sunod ni gani sa may foreman kagapon nga 33 ini kabuhos, no? So, apat ka mixer, i-divide ang 33 ini kabuhos. Amo na siya, Bambodan, ang nag-ugyon man di kagapon nga matigayon nga matapos na ini ang dalan. Subong at least, Bambodan, no, ang trapiko, bala kung natapos na ni nga pwede na maagyan, hindi na amo gini ka lain o kung kagarot na para sa mga salakyan, kaya tiga pakadto pakarederiya ang mga salakyan nga halin sa Libertad. Okay, ti sa subong, why ka na si may makita dara nga nag-obra? Bambodan, wala pa din sila subong ang iban ng obreros diri, naglakat pa to sila, Bambodan, pero may ginatunaw silang espalto sa likod ko gida mismo, nagakalayo pag gani, Bambodan. No? Sa Halong ka lang, pagkulang, basi matrasan mo kag ma-espalto ka na? magani kag hindi na ko di kahalin. So, amo na din sa Bambodan. So, Amo na ang ginatunaw ng espalto? Oh yes, Bambodan, ining sa may lata. Doon ka dasig na gani. Doon makasiliman nga, wow, magic! Yan, ni Bambodan, makadasig lang sa kagapon lang. Sila isang isa din nga nag-comment sa aton nga comment section. Siya nagsiminto sila sang gabi, 7 PM. Bisan gabi gali nagsiminto sila ano pa natapos man dayon. Kay kagapon sa hapon nakita ko ginabanatan na niya siminto. So ay guro matapos ang hapon to, hasta gid sang gabi nga obranay nila. Yes, correct ka, Bambodan, kay suno sa foreman ginahingagaw man nilang matapos kay basi mabtan sila ulan, no, kag mapilahan naman ni ka adlaw kon semana nga hindi nila maubra kay ti ka hindi mo man ni maubra, Bambodan, kung nagainulan kay ti ang semento hindi ni dali mamala. Aha. Yes, so Okay. gintingwaan nila nga mahingagaw kagapon kaga mayo man gali, Bambodan, no, kung ma-call out kung kakisay ning mga kauturan naton nga parte sini sa mga dalan kay ti do ginasako man nila nga matapos dayon ini ang dalan kay ti ka budlay man ni sa parte sa mga nagadala sang salakyan nga gutok ang ginaagyan bara, Bambodan, kung sa diin kisamo pa ni ang ginatunaan sa mga aksidente, Bambodan. Ang ilang nga bakho nga ara da kagapon wala nasubong. Wala na subong, Bambodan. So tawhay na dire, bakante na ini ang sa part sang fourth lane, no, nga kalayuhon nila, Bambodan. Aha, sige. Do amo na lang na iya ang siguro basi mga tapos ang bagyo, maamat-amata man nila da hakad. Amo nang ang punto naton amo malangni, no? Way man taya sa siling nga nagapaka malaot gid sa mga kontraktor. Kung mahimo lang naton nga mapadasig nga hinahinayon ta kay sa tasiling ko na gani, ang mga equipment subong sa mga kontraktor moderno na, hindi pareho sang una. So, moderno ang kagamitan, o galing kung kaisa ang pagtrabaho na dinumaan. Yes, amo gida, Bambodan. So, amo gina, Bambodan, no, kay ti wala man sila kulang sinisiguro sa mga kagamitan kag sa mga material. So, ang ila lang gid diri ang ilang labor o kon ang pag-ubra depende sa tao sini kay sa pagdalaman sa mga tao, Bambodan, no, kay ti ang naganilabay di gani hindi lang man mga gagmay nga salakyan, so may mga dagko pagin nga salakyan nga galabay. So kabudlay gid kung pila na kasimana, pila na kabulan, hindi pa sa gihapon matapos. Ti siling pagani isang isa diri ka naga-comment man diri dahil labla kay tanawang ko bidaw hindi ko mamurutan. Siling pagani din ni Ray Anthony niya, 3 days lang ang pagguba, 3 weeks ang pag-siminto plus 15 days curing period pa. Amo na kalawig gila 3 days lang ang pagguba, dali lang nagubod, pero 3 weeks ang pag-siminto, pwede man lang nga 3 days pagkaguba sina. Ang pagkaguba bala sina kag ang preparation bala kun dinakad na duta naguba na natapa na. Yes. Why man na sang curing period kay masiling ka nga hulaton tanay 3 weeks kag dispis bubuan. Kay pagka hakad subong abi natapan ina siya, bisan da sunadlaw pwede mo na niya bubuan. Pagka bubo mo kundi after 15 days ang curing period tapos na magyan na. Kung magsiling abi nga 3 days ginakad na ginguba. Pagkatapos 3 weeks pagka mabubuan sa siminto plus 15 days, may imagine mo na kung ano kalawig, bumbo yan eh.
Yes, ang maganda bombodan no kung istoryahan inibi ang mga napangguba nila nga mga dalan no ginakutkot o kanang mga naguba na nibilang mga semento so wala man niguro gina isa-isa kamot sini sa mga obrero so may mga backhoe man nga nagakuha bombodan kag may allotted naman gid nga budget sini nga para ipasemento na which is ara gid ang problema kung kakis-a sini sa mga trabahador o kana sa gadala sa mga obrero sini bombodan. Okay, sige. Bumbulyani, pagkatapos mo sina, kuha ay abi video ang siling ko kagapon nga taytay pag ito sa ano iyan sa sakop gapon sa Takuling, no? Yes, bombodan chikero naton kung ang taytay man to no nahuman naman no kung may mga pipila pa ka parte nga may kulang pa niyang portion niya bombodan. Sige, kay atong taytay to kadugay-dugay naman to ginobra ang railings niya. Ambot sa kadugay-dugay nga matapos. Ambot kun ano nang obrada inadlaw o pakyaw. So bumadaan si Kera naton kay nagliligad gani daw maisip na lang kami to kabilya kay base bala nagakulang na pero sa pagbalik naman bumadaan no may nakayo naman may ara lang pipila ka parte nga wala pa so si Kera naton bumadaan kung okay na to ang taytay dito bumadaan no, sa ginatumbod naton. Sige. Salamat gid. Yes, sa Bombodan, live kita diri sa buong sa Libertad Extension, Barangay 31. Ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. Mga kabyanan, mga kabumbo, nakita nyo man subong, no? Kag nakita nyo kung na sino man na nakalantaw kagapon sa live report ni Bombo Andro, makita pa yang duta pagid lang, no? Ang ining ginatindugan subong ni Bombolyani. Subong na siminto na tanan. Pero grabe man ugtas naton kay sang nagligad pa sang Domingo pa yan nagasagad na kita diya ka yaw-yaw mo nga kinala matapos na. O ti subong at least ara na, no? May agi na. Mga kabyanan, sumpulan tayo ni karon dugay-dugay kag pating update sa bagyo. Kaya ari ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. 2022 polls. Samantala itong kampo ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at mga petitioners pinagsusumiti na ng memoranda sa loob daw ng 5 araw. Ang Interagency Task Force hindi na maglalabas ng guidelines kaugnay ng pagsisimula ng simbang gabi bukas. Ito namang bicameral conference committee nagkasundong bigyan ng 50 billion itong special risk allowance ng mga healthcare workers sa susunod na taon. School principal naman doon sa Iloilo, arestado matapos walang habas na nagpaputok ng baril sa loob mismo ng paaralan. At sa ating sports, balita itong Warriors superstar Steph Curry ay binasag ang all-time record sa 3-point upang kilalaning bagong hari sa kasaysayan ng NBA. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagabagatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bumaba na po itong bilang ng mga Pinoy na walang trabaho sa ikatlong quarter ng taong 2021. Dahil dito mula sa 13.5 million jobless noong buwan ng Hunyo ay bumaba ito ng 11.9 million noong buwan ng Setyembre. Ayon sa Social Weather Station Survey, ang bilang ng mga walang trabaho ay kinabibilangan ng 24.8% ng adult labor force na 2.8% na mas mababa naman sa rate lang 27.6% noong Hunyo. Pero sa kabila nito, mas mataas pa rin ng 5 points ang joblessness sa bansa ngayong taon kumpara sa parehong quarter noong 2019 na mayroong 19.8% average bago po yan ang COVID-19 pandemic. Base sa survey, ang dahilan ng pagtaas ng joblessness sa bansa ay dahil nagsialisan po ang mga tao sa kanilang mga trabaho dahil pa rin sa pandemya. Ang Visayas region naman ang nakapagtala ng pagtaas sa joblessness na mula 21.3% noong June 2021 ay tumaas ng 22.6% noong Setyembre. Ang pinakamataas namang bilang ng mga unemployed ay ang Metro Manila na nasa 34%. Itong Balance Luzon sa 27% at Mindanao na mayroong pinakamababang joblessness na 16%.
Samantala, umapila ng pagkakaisa sa kanilang mga miyembro ang PDP Laban Kusi Wing kasunod ng pag-atras ni Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Christopher Bongo sa 2022 national elections. Sa isang statement, sinabi ni Energy Secretary Alfonso Cusi na dapat pa rin nilang magkaisa lalo na ngayong palapit na ng palapit ang pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte. Tiniyak naman ito na sa kabila ng pag-atras ni Pangulong Duterte at Go sa 2022 polls ay patuloy pa rin ang kanilang suporta sa mga pulisiya at programa ng Duterte administration. Ginagalang anya nila ang naging desisyon ng dalawa sa kanilang mga party leaders. Sinabi rin ni Cusi na proud ang partido nila sa accomplishment ni Pangulong Duterte sa harap yan ng pandemya. Kaya nga mananatili pa ring dominant party anya ang PDP Laban dahil sa tagumpay ni Pangulong Duterte sa buong 6 na taong panunungkulan nito sa bansa. Samantala, posibleng ideklara ng submitted for resolution ang mga petisyong inihain para ipadiskwalipika ang kandidatura ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos sa ikatlong linggo ng kasalukuyang buwan. Kasunod na rin ito ng direktiba ng Commission on Elections 2nd Division na magsumite ang respondent at mga petitioners ng memoranda sa loob ng 5 araw. Ang 5 pahinang order ng 2nd Division ay may petsang Disyembre 13 at ito ay magtatapos sa Disyembre 17 bilang pagsunod pa rin sa COMELEC Resolution number 10673. Binigyang din ng COMELEC na idedeklara itong submitted for resolution kahit hindi magsumite ng memoranda ito magkabilang panig. Pero nilinaw naman ni COMELEC 2nd Division Presiding Commissioner Socorro Inting na tuloy ang pag-usad ng kaso maliban na lamang kapag magpapatawag ng clarificatory hearing ang division o itong mismong komisyon. Ang hakbang ng 2nd Division ay kasunod na rin ng pagbasura nito sa hirit ng mga petitioners na isabpina ang lahat ng mga documents ni Marcos sa tax evasion case. Una nang naghain ang mga petitioners ng mosyon para hilingin sa COMELEC na isabpina itong Bureau of Internal Revenue o BIR at Regional Trial Court ng Quezon City Branch 105 para maglabas daw ng mga dokumentong may kaugnayan umano sa tax evasion case laban pa rin sa dating senador. Bombo Weather Update. Ang bagyong Odette lalo pa daw lumakas at iniakyat na sa typhoon category isang araw bago mag-landfall sa Caraga region. Ilang lugar naman sa Visayas at Mindanao nasa ilalim na ng signal number 2 ayon sa Pag-asa. May ulat panahon si Bombo Dennis Hamito. Nakatas na nga Bombo Jane, Bombo Gerald ang typhoon signal number 2 dito sa eastern portion ng Surigao del Norte at maging sa Surigao del Sur. Yan ay mahigit 24 na oras bagong inaasahang landfall ng naturang sama ng panahon sa Caraga region. Habang signal number 1 naman ang umiiral sa Kabikulan, partikular dyan sa Sorsogon, Masbate, kasama yung Ticao at yung iba pang mga lugar sa naturang parte ng ating bansa at yung southern portion ng Romblon, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Agusan del Sur, Agusan del Norte at natitirang parte ng Surigao del Norte at gayon din yung Dinagat Island, northern portion ng Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, northern portion ng Misamis Occidental at northern portion ng Zamboanga del Norte. Ang mga lugar na nabanggit natin ay makakaranas na ng unti-unting paglakas ng hangin at mga pagbuhos ng ulan simula yan sa oras na ito. At yung iba pang mga parte ng ating bansa maapektuhan din ng outer rain band at extension ng bagyong Odette. Huling namata ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layon 570 kilometro sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At ang kanyang lakas ngayon, yung kanyang typhoon intensity ay umaabot na nga ng 120 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 150 kilometers per hour. Ang pagkilos ng bagyo ay westward sa kasalukuyan. Nawala na yung direksyon na pataas na nakikita kanina ng Pag-asa. Ngayon ay westward ang kanyang direksyon. Ibig sabihin, tinutumbok niya yung parte ng Caraga region at yan ay sa bilis na 20 kilometers per hour. Mas mabagal kumpara kaninang umaga o madaling araw na nasa 25 kilometers per hour.
ang pagbagal ng naturang bagyo ay posibleng magpatagal nga ng pananatili nito sa dagat na magiging hudyat din ng posibilidad na maaari pa itong lumakas habang papalapit dyan sa landmass ng Mindanao. Bombo Gerald? Oo, so bumagal. Nagbago na naman yung oras ng landfall. So, kailan yung inaasahang pag-landfall ngayon, Bombo Dennis, ng naturang bagyo itong si Bagyong Odette? Bibilang tayo ng mahigit 24 oras, Bombo Gerald, at dadagdagan natin ng kaunti at depende doon sa kanyang magiging takbo sa susunod na mga oras. So, ibig sabihin, mga bandang hapon bukas ang posibleng maging landfall nito. Pero, pwede pa rin naman magbago yan pagka bumilis ng bahagya itong pag-usad ng naturang sama ng panahon, lalo't wala namang mga masyado nang nakakaharang na mga weather system dyan sa naturang sama ng panahon. So magtutuloy-tuloy na ito westward ang kanyang direksyon at inaasahan natin maraming landfall ang nakikita nating posibilidad para dito sa Bagyong Odette, Bombo Gerald, hanggang siya ay makatawid ng tuluyan dito sa mga isla ng Mindanao, Visayas at maging sa parte ng Luzon, yan sa may parte ng Palawan. Bombo Gerald. Dito sa piniplay natin, pulang-pula yung nandyan sa gitna ng bagyo na yung umiikot na yun, Bombo Dennis. Anong ibig sabihin nito, Bombo Dennis? Sa ngayon ay yan ay nagpapakita ng indikasyon ng napakakapal na ulap at kumbaga concentrated yung ulan dyan sa mga parte na kulay pula ang nakikita sa satellite image. Ibig sabihin kung ang inyong lugar ay nandyan sa mga area na kulay pula ang pinapakita ng Doppler radar, nangangahulugan ito ng posibilidad ng mga pagbaha. Pati na yung nasa gilid na parte, Bombo Gerald, yung mga kulay dilaw, ay uulanin din yan. Malaki ang tsansa na magkaroon ng mga pagbaha, lalo na kung low-lying areas. At iniuulat nga ng ating mga himpilan dyan sa mga lugar na yan, na mistulang saturated na nga yung lupa dahil nasa 3 araw na may mga pag-ulan bago pa man itong pagpasok ng Bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility. Si Bombo Jane, may katanungan. Bombo Jane, baka may roon din tatama doon sa kanilang pag-ulan sa Cagayan de Oro, Bombo Jane? Bombo Dennis, gusto ko lang malaman, no, itong dadaanan ni Bagyong Odette, kagaya ba to sa dinadaanan ni Sendong 10 years ago? Tama ka dyan, Bombo Jane. Yan yung pinakamalapit na pagkakapareho. Yung kanyang direksyon, nangyari na parang senaryo na nangyari na 10 taon nakakalipas. 2011 nang tumama ang Bagyong Sendong doon sa inyong lugar, sa may parte ng Cagayan de Oro at mga kalapit na lugar. Kung hindi man natin gustong takutin yung mga kababayan natin, ayaw natin mag-iwan ng takot sa kanila, ngunit awareness ang nais nating mangyari. So kung malaki ang naging pinsala ng Bagyong Sendong, dapat maging aware tayo at mag-ingat na rin. Kung kinakailangan lumikas ng mas maaga, ay kailangan natin gawin ito ng as early as siguro 1 day ahead, Bombo Jane. Dahil nga yung pattern ng Bagyong Sendong ay katulad din halos nitong Bagyong Odette at posible ang malaking pinsala kapag hindi umalis yung mga lugar o doon sa mga lugar na nasa mabababang parte at yung mga posibleng gumuho yung lantad sa landslide, dapat din pag-ingatan ng ating mga kababayan. Malakas ang ulang dala nito, malakas din ang hangin dahil nasa 120 to 150 kilometers per hour yung kanyang taglay na hangin at kung titingnan naman yung kanyang bit-bit na ulan, kaya nitong magdulot ng mga pagbaha at pati na yung surge sa karagatan ay posibleng umabot ng 4 na metro ang taas ng idaragdag dun sa kasalukuyang alon ng dagat. Ganyan ang posibleng maging epekto, Bombo Jane. So ibig sabihin, mas malakas pala ang dala na hangin nito kaysa pag-ulan. Kasi yun yung naranasan ng Cagayan de Oro 10 years ago, Bombo Dennis. Mas malakas ang hangin kaysa ulan, pero kinaumagahan, grabe naman ang dalang pagbaha. Tama yan, Bombo Jane, pero depende dun sa mga area. May mga lugar kasi na hindi man kalakasan yung nararanasang hangin, pero sila naman ay nasa low-lying areas, lantad pa rin sila sa sakuna, Bombo Jane. So 2 bagay ang dapat natin pag-ingatan. Mag-ingat tayo sa ulan na napakalakas at pwedeng magdulot ng mga pagbaha at mag-ingat din tayo sa hangin. So kung mag-prepare na rin naman tayo, doon na tayo maghanda sa worst case scenario at para at least alam natin kung gaano katindi yung pinaghahanda natin at mas ligtas tayo sa ganong pagkakataon, Bombo Jane. Okay, Bombo Dennis.
Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroon daw mga natangayan ng bahay dyan sa Surigao del Sur at kilalanin natin kung sino-sino yung mga yan. Nasa linya ang Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak. Nasa evacuation center na ng Surigao del Sur Capitol Building ang may-ari ng 7 kabahayan na natangay ng naglalakihang alon matapos inilikas ang mga ito kasama ng iba pang mga residente sa coastal areas ng naturang lalawigan. 4 pa lamang sa mga may-ari ang nakikilala, kinabibilangan nila Nizel Mendez, Pernilin Aging, Dudong Bukay at Bibing Santa. Samantala, nakaligtas naman sa panganib ang magkakamag-anak na mangingisda mula sa bayan ng Cagdianao, Dinagat Island Province mula sa naglalakihang alon sa karagatang kabunsod na rin ng bagyong si Odette. Pansamantalang sumilong sina Rayjan Hingpit, Michael Hingpit at anak nitong si Novi sa Municipal Hall ng naturang lugar. Sila na may nakatanggap na ng relief pack mula sa lokal na pamahalaan. Inalerto ngayon ng Office of the Civil Defense Caraga ang mga taong nakatira malapit sa mountain slopes na nasa mababang lugar dahil sa posibleng mga pagbaha at mga landslide na hatid ng patuloy pa rin na pag-ulan dito sa rehiyon ng Caraga. Ayon nga sa General Flood Advisory na inilabas ng Darbindaro. At ngayon nga, nagpalabas din ang advisory yung DOH Caraga na iniurong sa Disyembre 20 at 22 ang bakunahan dito sa Caraga Region dahil na rin sa epekto nitong bagyong Odette. Yes, kumusta ngayon yung panahon dyan, Bombo Kevin, dahil dito nga sa Metro Manila mayroon yung naranasan yung medyo makulimlim na dito. Kumusta yung panahon ngayon dyan? 24 hours from now, posibleng maglandfall na yung bagyo dyan sa bandang Visayas at Mindanao, Bombo Kevin. Simula pa kahapon, Bombo Gerald, yung araw hindi talaga sumisikat dito hindi nakikita dito sa aming area sa Caraga Region. Nananatiling makulimlim yung kalangitan hanggang sa ngayon at may mga pag-ulan na nararanasan. Heavy rains kanina, 3 hours na, at sa ngayon naman ay medyo moderate na pagpatak ng ulan yung aming nararanasan. Yung ibang lugar, yung Surigao del Sur, yung Surigao del Norte at ang Dinagat Island, yun, masyadong maulan talaga yung mga probinsya na yan na naka-signal number 2 sa ngayon. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Kevin. Maraming salamat. Mula dito sa Butuan City, para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa mga sandaling ito, papasukin kaagad natin sapagkat mayroon daw inilabas itong Interagency Task Force na mga bagong resolution at nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Gerald, pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Carlo Nograles, ang spokesperson ni Pangulong Duterte at sharing spokesperson ng Interagency Task Force para sa mga bagong resolusyon. At nagkaroon lang ng problema yung RTBM at ito sa live briefing ni Secretary Nograles at yun, meron silang pinagpulungan kahapon kasi na yung mga bagong yan. Ang rekomendasyon na ipanatili sa Alert Level 2 ang lahat ng lugar sa Pilipinas mula bukas 16 ng Disyembre hanggang sa katapusan at 31 ng Disyembre. The entire country will continue under Alert Level 2 beginning tomorrow, December 16, until December 31, 2021. Kaugnay nito, inirepeal ng IATF ang guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines as amended at ang pag-adopt ng IATF sa guidelines on the nationwide implementation of the alert level systems for COVID-19 response as amended. Sa mga frontliners, kawani ng gobyerno, mga LGUs, volunteers, at sa ating mga kababayan, this would not have been possible without your cooperation, your help, and your sacrifices. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Bomba Raymond? Yan yung dalawa actually, yung bagong resolution na yan. So, manatili sa alert level 2. Ito ang buong bansa na. Ang buong bansa na simula sa bukas, December 16 hanggang sa December 31, Bombo Gerald. At ibig sabihin, pantay-pantay na. Batay nga sa bahagi ng resolution ay yung lahat na, dahil tinanggal na yung Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine. So, ibig sabihin, wala na yun. Yung dati na nakasanayan natin na yung mga quarantine classifications natin, nakalimutan ko na rin yung part na yun. Yung nasa tayo ay lockdown o kaya yung iba pa na alert system noon. Pero ngayon ay nasa alert system na, yung level 1, 2, 3, and 4, yung pinaka-maigpit, Bombo Gerald. So yan, yung bago ngayon, buong bansa na ito hindi na pilot sa Metro Manila at mga ibang mga rehiyon. So ina-adapt na ngayon, scrap na yung nakasanayan natin noon na mga restrictions, Bombo Gerald. So bukas din, hindi na rin maglalabas ng bagong guidelines ang IATF. So ang ipairal bukas sa magsisimula ng simbang gabi ay yung alert level 2 guidelines, kung saan ang pinapayagan sa indoor activities kabilang na ang religious gatherings ay 50% capacity. Ito ay applied sa lahat ng simbahan sa buong bansa simula bukas nga pagsimula ng Misa de Gallo o kaya ay simbang gabi. So yan yung mga bagong resolusyon ng Interagency Task Force. Bombo Raymond, Yes, Bombo Gerald. Live ba yan dyan sa Malacanang ngayon? So yung nakuha natin kanina kay acting spokesperson Carlo Nograles ay live yun? Lockdown. Yes, tama ka dyan. Bombo Gerald. Yun, live na live kanina yung announcement ni Secretary Nograles dahil bagong-bago yun. Kahapon lamang sila nagpulong at ngayon lamang ini-anunsyo yung resolution na yun na talagang yan na yung ating asahan na kumbaga protocol alert level 2 sa buong bansa simula bukas, Bombo Gerald, hanggang December 31. Okay, so abangan siguro natin sa susunod na network news yung karagdagan pang mga resolution ng IATF na yan. Bombo Raymond, maraming salamat. Okay, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Ang PNP Anti-Cybercrime Division nakahanda ng imbestigahan itong nangyaring hacking incident sa isang bangko. Ang publiko naman pinag-iingat dito pa rin sa cybercrime. At itong school principal doon sa Iloilo arestado matapos walang habas na nagpaputok ng baril sa loob mismo po yan ng paaralan. At sa ating sports balita, Warrior superstar Steph Curry ay binasag po itong all-time record sa 3 points upang kilalaning bagong hari sa kasaysayan ng NBA. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang PNP Anti-Cybercrime Division nakahandang imbestigahan ang nangyaring hacking incident sa isang bangko. Ang publiko naman pinag-iingat laban sa cybercrime. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Nakahanda ang PNP Anti-Cybercrime Group na imbestigahan ang nangyaring hacking incident sa BDO Unibank Incorporated sa sandaling may mga private complainant ang maghain ng reklamo sa kanilang opisina at kung ipag-utos din ito ni PNP Chief General Jonardo Carlos. Nilinaw kasi ni PNP ACG spokesperson Lieutenant Michelle Sabino na hindi sila basta-basta na lamang mag-imbestiga batay lamang sa news report o sa social media dahil dapat ang mismong bangko ang unang magsagawa ng investigasyon dahil isa itong breach sa cybersecurity. Dagdag pa ni Sabino, batay sa Back Secretary Law ay kailangan ng PNP ACG ang isang warrant mula sa korte bago sila makapagbigay ng data kaugnay sa insidente.
Dagdag pa ng opisyal, sa ngayon wala pang individual na biktima ng hacking ang lumantad. Malaking bagay din anya ang assurance na ibinigay ng bangko sa kanilang mga kliyente dahil ibabalik nila ang pera. Samantala, pinag-iingat din ng PNP ang publiko hinggil nga dito sa cyber security crime. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, kapag gagamit ng social media, huwag tatanggap ng mga unfamiliar friend request dahil malimit gumagamit ng peking account ang mga hackers. Ang malimit din anyang paraan ng mga cyber criminals ay i-hack ang mga personal computers at gadgets para makapag-send ng emails na mayroong infected attachment. Kaya mahalaga na huwag basta-basta magre-reply o bubuksan ang mga kahina-hinalang emails na mayroong links dahil ito anya ang maituturing na phishing emails. Huwag rin daw basta-basta ipamigay ang mga mahalagang impormasyon, lalo na ang contact at bank details, at palaging magpalit ng password. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang yan ay hatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Naman ang Bicameral Conference Committee nagkasundong bigyan ng 50 billion pesos ang special risk allowance ng mga healthcare workers sa susunod na taon. May report si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Jane, Bombo Gerald, nagkasundo nga ang mga mambabatas na paglaanan ng 50 billion pesos na pondo ang Special Risk Allowance o SRA ng mga healthcare workers para sa susunod na taon. Sinabi ito ni House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap, kasunod na rin ng approval ng Bicameral Conference Committee sa proposed 5.024 trillion pesos na national budget para sa taong 2022. Sinabi ni Yap na kinailangan nilang humugot ng pondo sa ilang mga items sa ilalim ng General Appropriations Bill o GAB para mapondohan ang special risk allowances. Gayong sa National Expenditure Program pa lamang ay hindi na ito naisama dati ng Department of Budget and Management. Samantala, kaugnay pa rin sa COVID-19 pandemic response, nasa 48 billion pesos naman ang napagkasundo ang halaga nilang mga mambabatas para ilaan para naman sa booster shots. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Congressman Yap. Almost 48 billion po ang booster shot natin. So bakit hindi natin ilinagay lahat sa program? Ito po yung explanation dyan. Paano po sa dami na nagdo-donate sa atin, katulad niya yung US, nagdo-donate sa atin ng Pfizer, yung China, nagdo-donate sa atin ng Sinovac. Kaugnay niyan, Bombo Gerald, mamayang hapon ay nakatakdang ratipikahan ito ng mababang kapulungan ng Kongreso bago pa man yung nakatakda nila na Christmas break. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Ang school principal sa Iloilo arestado matapos walang bus na nagpaputok ng baril sa loob mismo ng paaralan. May update ang Bombo Radio Iloilo. Arestado ang isang prinsipal matapos walang habas na nagpaputok ng baril sa bayan ng Leganes, Iloilo. Ang arestado ay si Mr. Romeo Valiente, 58 anyos, residente ng Barangay Ginubatan, Leganes, Iloilo at prinsipal ng Ginubatan Elementary School. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Staff Sergeant John Mark Tuason, investigador ng Leganes PNP, sinabi nito na nakatanggap sila ng impormasyon na may nagpaputok ng baril sa nasabing paaralan. Pagdating sa lugar, inamin ni Valiente na nagpaputok siya ng armas dahil may bumato umano sa kanyang kwarto sa nasabing paaralan. Isinuko naman ng principal ang kanyang 357 Smith & Wesson na baril na wala ng bala at wala ring itong harawak na permit to carry firearms. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Unti-unti nang nalinis ng mga clean-up crew ang mga debris dulot ng pananalasan ng 50 buhawi sa ilang estado sa Amerika. Sa isinagawang search and retrieval operation sa Kentucky, na-recover ng mga crew ang bangkay ng 2 buwan na bata na siyang pinakabatang namatay sa nangyaring kalamidad at bangkay naman ng 98 anyos. Sinabi ni Governor Andy Bashir na inaasahan nilang mas madagdagan pa ang bilang ng mga casualty lalo pat nasa mahigit 100 kataong missing habang 74 na ang naitalang namatay. Bombo Sports News.
Dumadagundong sa selebrasyon ng pamosong Madison Square Garden sa New York matapos na ma-break na naman ng superstar na itong Golden State Warriors na si Steph Curry ang all-time record na may pinakamaraming 3 points sa kasaysayan ng NBA. Nagawang mabasag ni Curry ang record ng Basketball Hall of Famer at kinikilalang hari sa 3-point area na si Ray Allen sa first quarter ng laro kanina ng Warriors laban pa rin sa New York Knicks. Binigyan ni Curry ng standing ovation ng mga fans at sinundan ng time out ng Warriors upang samantalahin ang selebrasyon. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News. Noon time edition, balikan lamang itong ating mga headlines. Itong bagyong Odette lalo pang lumakas at iniakyat na sa typhoon category. Isang araw po yan bago ang landfall naman sa Caraga region at ilang lugar sa Visayas at Mindanao na sa ilalim na po ng signal number 2 ayon sa PAGASA. Ang PDP Laban leadership umapila sa kanilang miyembro ng pagkakaisa pa rin sa kabila ng pag-atras ni Senator Go at Pangulong Duterte sa 2022 polls. Ito namang kampo ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at mga petitioners pinagsusumite na ng memoranda sa loob ng 5 araw. Buong bansa naman, isa sa ilalim na simula bukas sa Alert Level 2. Good news naman sa mga sabungero dahil papayagan ng 50% capacity sa mga sabungan. Ang Bicameral Conference Committee ay nagkasundong bigyan ng 50 billion pesos ang special risk allowances ng mga healthcare workers sa susunod na taon. School principal naman sa Iloilo arestado matapos walang habas na nagpaputok ng baril sa loob mismo ng paaralan. At sa ating sports balita, Warriors superstar Steph Curry binasag ang all-time record na 3 points upang kilalaning bagong hari sa kasaysayan ng NBA. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To all Star Nation, to all and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 34 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Pabalik sa pagpangalagad sa palatuntunan na Bombohanay sa Auto. Bago lang ninyo batian ng Bombo News Center sa pagdulong sa Bombo Network News. Mabatsagan na subong ang tika-tika ni Bagyong Odette diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kay sunod sa pag-asa. Nalakip kita karon mga kabyanan sa napaidalom sa storm signal number 1. Karon dugay-dugay magadulong sa report si Bombolyan ni Zil Minardo gikan sa Philippine Coast Guard kay may mga nagapinamangkot na diri kung bala kansilado ang biyahe sa mga sakayang pandagat nga nagatabok karon sa pagkanto sa Iloilo kag Iloilo pabalik diri sa Bacolod. Kag mangin kaupod man natin karon dugay-dugay si Dr. Sifard Kailian, ang head sang Provincial Disaster Management Program Division, sa paghatag pagid sa mga latest information may kantanan sa sining bagyong si Odette. Inatanan sa aton nga pagpanumbalik, kindly standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay net. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panabor Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman, Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako na ang 500 pesos cash, kag balor nga 650 matgid. Una sa tanan, bugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta, idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay, kag subong man sa bulong sang akon nga bana, na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man, para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo
Manubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy. Basta Radyo Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 46 minuto sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. I-try na ito na sa piyakalinya si Dr. Sifard Kailian, ang head sang Provincial Disaster Management Division Program o kung Provincial Disaster Management Program Division sa nga probinsya sa Negros Occidental. Magkuha na kita sang update, no? May kaintanan sa sining bagyong si Odette. Okay na? No? Sige, abi, gina-try na to, no? Pagi si Isek Zoom interview, ibalo naton kung ano na ang lakat, no? Sa sining bagyo, sa dinin na yun ng area, sa siniyang mga tinion, kag ano ang pinagkabang mga pagpaandam, no? Sa gikan sa aton nga Provincial Disaster Management Program Division. Okay, sa piyak nga linya, si Dr. Sifard Kailian. Sir, may udto? Yes, may udto, Bombo Daniel, no? Kag may udto sa tanan nga natagpalamati sa Bombo Radyo. Kumusta na ang inyong monitoring sa sining bagyong si Odette? Yes, Bombo Daniel, no? Ang aton nga Tropical Cyclone Bulletin number 3, ginpagwa na sa aton nga pag-asa. Ang aton nga severe tropical storm nga si Odette, naghimo na siya sang typhoon, no? So typhoon Odette, no, gin-issue alas 11 kaginas ang aga. Sini nga aga, Bombo Daniel. Okay, so ang probinsya sa Negros Occidental sa latest report nga amo na baton ri is the entire province of Negros Occidental is under signal number 1. Bombo Daniel, not Negros Occidental but Western Visayas. Western Visayas. Entire Western Visayas. Okay. Yes, so kung magsiling Western Visayas, ano ni nadala din Negros? Dala ang
Negros Iloilo. Occidental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, and Guimaras. So bilog So nga. tanan-tanan gid sa Western Visayas. Tanan-tanan sa Western Visayas. Signal number Yes, 1. So ano kabaskog ang hangin subong, sir, sa inyong monitoring dira? Yes, subong no, ang aton nga Odette nag-intensify na into a typhoon no. Nag-move siya subong westward over the Philippine Sea east of Mindanao. Ang location sang ining bagyo nga si Odette no, gina-estimate base sa mga available data sa Pag-asa 590 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur nga may coordinates nga 8.8 degrees north, 131.7 degrees east no. Ang intensity sa sininga bagyo sa subong yara sa 120 kilometers per hour near the center ang iya maximum sustained winds. Kag may gustiness o kung pagmadlos nga yara sa 150 kilometers per hour no. May central pressure ini siya nga 975 hectopascal no. Naga-move siya o kung nagapakadto no westward at 20 kilometers per hour. Ang iya strong winds mabatyagan sa iya outer winds no kag outward diameter nga 330 kilometers from the center. So ining bagyo ginabana-bana no nga after 12 hours no 8 PM karon sa gabi yara sa 9.3 degrees north, 129.8 degrees east, 475 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte nga may intensity man gihapon nga 140 kilometers per hour. Gina-forecast man siya no nga kadto Bumbo Daniel no after 24 hours alas 8 sang aga sa 16 sang Disyembre no or Thursday na no 9.7 degrees north, 127.3 degrees east, 200 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte. No nga may ara na sang kabaskugon nga 150 kilometers per hour. Kag sa 36 hours no kung tatlo ka adlaw sugod sa sini no. Alas 8 sang gabi sa Disyembre ara na sa 16 sang Disyembre 10.0 degrees north, 124.0 degrees east over the coastal waters of Clarin, Bohol nga may ara 140 kilometers per hour ang iyang kabaskugon. So amo na siya bubudan no malapit na gina sa aton alas 8 sa 16 sang Disyembre. Okay, so ano ang posibilidad nga makakuan kita bali magataas pa ang signal warning sa aton diri may dako ang posibilidad nga ma-signal number 2 or 3 pa kita diri? Well, Bumbo Daniel, kung mga 140 siya, we can expect a signal number 3. For this matter no. Kung namuning iya sang Pag-asa nga intensity estimate sa iya sustained wind no, pwede posible. But then Bumbo Daniel no, again we have 36 hours to go. May mga changes in bagyo no. Mag-igo ni siya sa duta or either basi may ara kita nga mga shearing nga matabo. Well for that no, posible ang tanan basta sa singning bagyo nga si tropical or si Typhoon Odette or si Rai no. Typhoon Rai na siya sa international name. Okay, so bali basi pamanlang yang kung magbunggo siya sa bukid sang Kanlaon kag maghinay-hinay ng impact niya di sa aton sa Bacolod kag Negros? Kabay pa Bumbo Daniel no. Kabay pa no. Ani no amo na siya no kag at least no may ara man mo kay kung dumduman mo Bumbo Daniel may ara kita nga bagyo man nga ginbantayan sa una no nga abita masulod gid siya sa Kabangkalan area but ultimately mga alas 2 sang kagahon nag-change course ini siya kag nagsaka pa Iloilo. So may ang probabilities ara tanan no kay tungod ang ginatawag nga cone of uncertainty kadako man Bumbo Daniel no. Kag kung makita mo may ara man siya nga magsaka mo, may tendency pa man siya nga magsaka or manaog no. So until then no, until siguro mga 6 hours no, even 6 hours before the landfall or before siya igo sa aton may mga changes pa man ina Bumbo Daniel, and we hope and pray no again ang prayers gid naton ginapangayo sa atong gobernador. We pray for the safety of the province no, as well as we prepare for the coming of this typhoon
Odette no nga si Typhoon Odette hindi makahatag sa negative impact kag dako nga damage sa aton nga probinsya. Ang iya gani nga direksyon ang iya nga pag-travel ano ka direction. Westward siya, westward so no? 20 kilometers per So hour. kung hindi magkambyo ang iya nga direksyon, pero usually pagkaligad sa pila ka mga oras nagakambyo abi ang iya nga direksyon. Kung hindi magkambyo ang iya nga direksyon daw gasintro gid sa aton. Sa Subong no, ang track niya ti maigo gid ta. Kagaina nga track niya naga kagaina nga advisory ang track niya it will be malusot siya sa Central Negros or diri sa Mayla La Castellana. But we will again lantawon tang tracks niya no kay basi may mga changes pa man sa path kag sa iya nga direction. So isa na ako Daniel ang pagpangamuyo sa aton nga mga sa aton pumuluyo sa probinsya. Unless siguro sir kung mag-change ang direction from westward mag-west northwest sabi nga daw magsaka-saka sa gamay medyo daw malapalapaw siya. Yes, Bombo Daniel no pwede na kung maguba to ang high pressure no kaya again may high pressure abi sa babaw kag may wind shear pa. So kung madula ini siya in time for the next siguro 24 hours then may changes no sa iya sang track sang aton nga bagyo. Kay usually sa panilag ko lang yabi sa pila na ka mga bagyo nga nagaalagi daw kalabanan ang direksyon sa bagyo ga west northwest direksyon. Yes, bumutan but may high pressure abi sa babaw. Amo tong nagakwan siya do nagapugong para nga magsaka sa pibabaw. Hindi na siya pwede kasulod sa high pressure, ang low pressure kay ma-shear na siya o maguba na siya mo kagati ang kabuhi isang bagyo likaw man na siya sa dumay utok man ba? Kaguba sa iya kag dula sa iya. Amo gani hindi siya magkapalapit dito si babaw kay may high pressure. Unless nga madula ang high pressure nga makasaka gid siya kay kay usually ang direksyon sa bagyo amo na mo west northwest nga direction. That's why gagakaigo gid pirming Batanes. Yes sir. Oo. Kung makita nyo sa December no, usually amo gid man na ang track sang aton bagyo kag wala sa high pressure naga-recurve na siya pasaka mo. But subong medyo mabaskog ang high pressure sa babaw no. Nisiring tanga babaw dito na yun sa may China na nayon sa Mongolia no nga mga part no kay amo ni siya ang pressure nga naga-push down man sa aton nga tropical or sa aton nga typhoon no ang magwa diri sa aton sa Pilipinas no. So muna siya Bombo Daniel no lantawon tagid no ang tanan mag-monitor sa Bombo Radio sa aton nga paghatag sang mga updates kag para magka-prepare ang tanan sa pagsulod sang aton nga typhoon nga si Odette. Okay. Wala pa man sa advisory sa bahin sa mga sakayang pandagat? Ay may ara na. Bombo Daniel ang aton nga ang aton nga Coast Guard naghatag na sang advisory kay automatically ang aton nga ang aton nga Coast Guard nagahatag na sang automatic na sa sa Coast Guard pag signal number 1 no ang aton nga sakayan no ang Coast Guard naghatag na sang ila advisory number 2 no because of the tropical storm Odette no issued at 11 AM today no ang Iloilo City en route Bacolod no canceled ang trips. Dumangas Iloilo en route Bacolod, Negros Occidental vice versa canceled ang trips. Carles Iloilo en route Gigantes Island, Carles Iloilo vice versa. Estancia Iloilo en route Gigantes Island, Sikugon Iloilo City en route to Manila, Batangas and Cagayan de Oro and vice versa are all advised and canceled na no. Pirmahan ini sa aton nga Coast Guard Commander Commander Edison B. Diaz no. So station commander sang CGS Iloilo kag ang aton nga operations man sang sa aton nga Coast Guard no ato man to sa
sa Iloilo Subong ara sa Emergency Operations Center sang Coast Guard no. Sang una ang aton nga Commander Benjamin no. So tumanto siya and closely coordinate diri sa aton sa Negros Occidental. Aha, so ang pag-cancel sang biyahe hasta di sa Roro? Yes sir, hasta sa Roro. Tanan-tanan nga biyahe sang aton nga mga seacraft gin cancel na. Okay, sige. Sir, lastly ang mensahe abi sa aton nga mga kauturan kag ang mensahe sa aton gobernador, anong iya mensahe para sa mga katawhan? Yes, sir, Bombo Daniel, kahapon nag-istorya kami sa ni Gob no. Brief ko siya sa aton nga typhoon or sang nagligad severe tropical storm pa lang. And naghambal siya no. Again, ang message niya is again prayers no nga hindi maigo ang aton nga probinsya sang sini nga typhoon no. We still have time to pray and ask the Lord nga either magsaka kung maguba ang high pressure sa babaw, Bombo Daniel, gini siya, masaka gini siya no. And prayers when we pray no, we also prepare no. We prepare for the worst no, ang aton nga pamilya, ang isa ka individual Bombo Daniel, ang aton nga gobernador gusto gitani nga zero casualty kay ang mga casualty ta Bombo Daniel sa mga nagliligad, mga negligence bala Bombo Daniel, nakabulasot, nakadanlog sa hubog, natabok sa sapa no. So for an individual to prepare, dapat hindi siya mag-inom kung magbinagyo na Bombo Daniel no. And then again, hindi lang ang kada isa kag isa kundi pati preparasyon sa pamilya, ang aton mga go bags no, ang aton evacuation center dapat bisitahan ta na, i-prepare naman ang mga evacuation centers. Ang cities and municipalities Subong sa Negros Occidental were advised to make or conduct their pre-disaster risk assessment no. Kag Subong Subong ko nga aga ma-meeting sa ila, but they are now doing their pre-disaster risk assessment together with their LCS or local chief executive no, ang aton nga mga disaster risk reduction management chairman no sa bilog nga probinsya for the preparation sa sini nga bagyo. Again, let us be proactive, let us be prepared no, review ang aton contingency plans, magtinlo sang aton mga waterways. We have still time Bombo Daniel mag-trim down sang aton nga mga kahoy no. Again Bombo Daniel, let me emphasize nga sa sige inula no, ang aton nga duta naman nimo saturated naman ni sa tubig and the possibility of flooding is imminent no. So Bombo Daniel, monitor kita. And then kung kinahanglan sang preemptive evacuation, especially those areas nga pwede maigo sang storm surge or flash flood or landslide no. So ginhatag naton sa mga disaster management officer naton ang list sang MGB landslide kag flood prone areas with a threshold of 50 millimeters. Ini nga operation plan no, pirmahan sang aton nga ang IATF administrator nato ng provincial administrator Attorney Refrando Diaz II no, ang aton nga operation plan para sa sining nga bagyo. And ini kwan sang list sang mga 50 mm threshold nga mga mga LGUs for their preparation sa flooding kag sa landslide. And then also ang aton nga action officer Attorney Diaz nag-emphasize man nga ang may ara pa kita COVID Subong. So sa aton mga evacuation center, we also prepare our evacuation center for the minimum health standards no, or protocols to be observed no, para syempre nubo na tangad ang Subong Bombo Daniel sa COVID no, ga panaog ng aton nga statistics sa COVID no. So hindi ta na pagdugangan, so we have to again with social distancing, with sanitation or alcohol or hand washing no, and using of mask to our sa aton nga mga evacuation center must be observed no, by the evacuees even though nga nag-evacuate sila para may order kag may ginahatag na naton ang mga guidelines kag impirmahan para sa aton mga LGUs implement the operational plan. So mga sa Bombo Daniel Subong no, ang aton mensahe sa ating gobernador kag ang preparasyon sa ating probinsya sa ining si typhoon. Okay, sige. Dr. Sifard Gerhard Kilian, sir, madamong salamat sa imong oras kag mabuhay ka. Yes, Bombo Daniel, kag sa ngalan sang atong gobernador, ang aton PDRMC chairperson,
Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Madamong salamat kag mayong udto sa inyo tanan. Si Dr. Zifar Gerhard Kailian, head sa PDMPD, Negros Occidental. So napaydalom kita sa signal number 1 kag automatic banwa ang Philippine Coast Guard nagpagwas ang advisory nga kanselado ang tanan nga biyahe Bacolod Iloilo Bacolod tanan, no, Fastcraft kag lakip naman ang Roro. So wala sang biyahe sa nagapamangkot diri kagida kag mga nagatext ato nagapamangkot kung may biyahe kun wala. Ang sabat wala sang biyahe ang mga sakayan pandagat. Ang as per advisory sang Philippine Coast Guard dated December 15, 2021, 11 a.m. 4 minutos banwa nakaligad sa tangnang ilauna diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto ang si Bombo Yanizil Minardo ginatry nyo to nga mag-contact man ang Philippine Coast Guard. No, mas mayo pagid nga may ara kita sa dugang pagid nga mga mensahe kag panawagan or paandam sa Philippine Coast Guard sa ato nga mga kauturan nga nagabiyahe sa dagat kag ini mga nagapanagat, nagapangisda, no, kasabi nagakarimalaso ini ato nga mga mananagat nga nagakadto gyapon sa lawod bisan lain ang panahon. Sige, balikan na natin ang dugang pang mga reports pagkaligad lamang sa pila ka mga ara na si daligid lang si Kwan Anay kay kun okay na to si Bombo Liani, no, alang-alang pa anyway kikagina gina-contact niya si Commander Librilla pero do alang-alang pa, no, do alang-alang siguro si Librilla. Anyway, daligid lang sa kay Bumbuan, no? Okay na to Bumbu just ang aton nga Christmas around the world. Una siguro na kay do na ka-schedule kita to 1 o'clock, no? Ang aton nga international correspondent sa Cyprus ginakuan man to, no? Ginalagas naman ng sining nga oras. So balikan naton ang aton nga Christmas around the world pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo na halin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pabalik na mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, 9 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri na kita karon banwa sa aton nga Christmas around the world. Okay, gusto namon nga bisan ari lang kita diri sa Pilipinas mabatyagan kag may baluan man naton kung paano ginaselebrar ang Pasko sa iban nga mga kapungsuran. This time mga kabyanan, sa aton nga Christmas around the world, mangin kaupon naman nato ng aton nga Bumbo International Correspondent Bernadette Di Pino, dito karon sa pungsod sang Cyprus. Standby. Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Kadto naman kita sa pungsod sa mga Cypriots, ang Cyprus ukon Republic of Cyprus. Ato naman ibaluon kung paano diri mag-celebrate sang Christmas. Ang Cyprus nga isa ka island country sa Mediterranean Sea kag may capital city nga Nicosia. Ang puluyan sa mga masubra 1.2 milyones ka mga Cypriots. Kalakip na diri ang masubra 14,000 ka mga overseas Filipino workers o kon OFWs. Ang Cyprus ginapamunuan sang ila presidente nga si Nikos Anastasiades humalin sang tuig 2013. Sa mapa sang kalibutan, ang Cyprus makitaan nga ginapalibutan sa mga neighboring countries sini kaangay sang Turkey, Syria, Gaza Strip, Israel, Lebanon, Egypt kag Greece. Sa karon ginakabig ang Cyprus bilang major tourist destination sa Mediterranean kag naga-enjoy sang advanced high-income economy. Bangod nga mayoriya sa mga Cypriots ang mga Kristiyano kag nagapangadwa lamang diri ang pagtuluhan nga Islam, madinuagon ang ila pag-celebrate sang Pasko. Christmas in Cyprus is traditionally a solemn religious holiday. Kaangay man naton nga mga Pilipino nangin sentro sang selebrasyon diri si Hesukristo. Apang nakaibalo-bala kamo nga wala sila diri naga hinatagay sang regalo sa tiyon sang Pasko. Sa baylo naga-gift giving sila, ilabi na ang mga kabataan sa New Year's Day. Inibangod nga sa tagsa nga mag-abot ang Enero 1, ginapasidunggan sa mga Cypriots ang Greek saint nga si Saint Vasilis. Si Saint Vasilis o kun si Aios Vasilios daw kaangay nga Father of Christmas o kun amo ang Santa Claus sa mga taga Cyprus. An old man with a white beard who is wearing a red cape. Samtang sa tiyon sang Pasko, ang mga Christian Cypriots o kon mga Kristiyano diri, kalakip na ang mga Pinoy, nagaluto sa mga traditional sweets and dishes sa adlaw sang Pasko. Ini ang ginalakipan sang ila ginatawag kurabidis. Ang kurabidis daw kaangay sa fruit cake o kun tinapay nga may round almond made shortbread nga may lakot nga brandy, vanilla, mastika o kun rose water para sa extra flavor. Yara man ang ila ginatawag Milo Makurana nga isa ka honey vegan, ginupita
o kung isa ka klase sang tinapay nga ila ginatawag Christ bread. Hindi man madula sa ila lamisa ang zovla o kung daw kaangay sa barbecue diri sa aton. Vasilopita o kung ang pie cake kag ang egg lemon soup. Samtang paano naman magtinamyawanay sang Merry Christmas sa Cyprus? Well, mayara duha ka official languages ang Cyprus, ang Greek kag Turkish. Sa Greek ini sila nag-greet pinagi sa paghambal Kala Kristo Yenay, kag sa Turkish naman ini sila naghambal Mutlo Nuwala. Okay mga kabyanan, amo ito ang Cyprus, no? Kag kaupo naton karon subong si Bernadette Di Pino, no? Daw diri ni siya sa Limassol, no? Sa Cyprus, ang aton nga Bombo International Correspondent. No? Kag hibalo naton kung paano sila mag-celebrar sang Christmas dito sa Cyprus. Sa piya kalinya, pinagi sa Zoom si Ma'am Bernadette Di Pino. Ma'am, mayong udto. Hello. Mayong aga, mayong ugto dira. Mayong aga da sa inyo. Mga anong oras na subong, ma'am, sa Cyprus? 7:14 a.m. 7:14 a.m. Okay, do bali abansi kami diri mga pila ka oras man, mga 7? 6 hours. 6. Anong ka oras? Kung winter, 6 hours. Kung summer, 5 hours. Okay, sige. Ma'am, kumusta dira sa Cyprus subong? Paano mag-celebrate sang Christmas? Kay balo kita nga ang Cyprus daw majority dira mga Kristiyano, kag pila lang ka porsyento ang Islam. So paano mag-celebrate sang Christmas ang taga Cyprus? Diri ko nakita, no, kung ano man ang Islam, do ang Islam actually do ga-join, although they don't believe in Christ, pero ga-join man sila kung may mga Christmas party, gadalaman sila gift, do normal things. Kag daw kay European, kag westernized na subong, dito parehas man sa aton nga may mga Christmas decor, may ano man, pero ang usually ang gift given nila sa January. January, oo mo na. Pero subong tungod sa tradisyon, do ang mga bata gakabit sang mga stockings tungod sa European culture. Okay, do European na kuan na siya. Tungod sa European na influence. Oo, kag westernized bala. Pag dire ang ang stockings bala sa butangan chocolate na ang gabi dason in the morning kwaon sa mga bata. Okay, tapos, sige. Oo. Tapos sa mga Pinoy naman, usually gagather kami kagabudol fight. Mag-Christmas Eve na siya. Oo, tapos ang lamisa puno na sa pagkaon. Diyan lang kami tanan makaon. With your hand. Budol fight balay ng kanon. Ang side, gulay, fish. Kung ano daw ang sudan nga maano, butang na da. Tapos dira ka mukhaon tanan. Ang mga siling nila nga budol fight. So kada isa sa inyo, ma-share lang sa pagkaon, ibutang sa table. Oo. Why na kamuda sang lechon? Sang lechon, why kamuda yung lechon? May ara man, kay may oven. Kay balaan mo, di ba, malapit din sa Spain. Ang lechon, halina sa Spain mo. Ara man, nakibot ko gani. Ido, ang mga Portugal, ang do pare-pareho ang pagkaon. Okay. Oo. Tapos, ang gusto ko lang na na-adapt ko, gusto ko i-adapt, no? Inablang kong New Year, nang may cake na sila. Pinapanghata, ginahimo na. Tapos ang cake, may coins. Dira. May ano? Tapos, may coins, may, okay. May pisos, o 5 ka pisos, ibutang dira. Pero way kakabalo. Tapos, iti makaon na sila tanan nga whole family sa breakfast nung kung sino ang akuha sang coins, amo nang pinaka-luckiest person for the whole year. Di sadya gali may nagaway na karon sang cake para nga kung sino to magkakuha sang coin?
Ay, ginalantaw nila, kundi mga madaya. Bala, ginagawa nila. Nila to. Oo. Pero daw, ang ilan na siguro daw, sinadya naman lang guro, abala na magkaladunot ang cake. Oo, nadunot na gani ka ginalantaw, kundi ng coins. Pero tradisyon ina sa Portuguese, nga kin-adapt sa whole Europe man. Aha. Okay, sa Cyprus, ma'am, ano kadamo ang mga Filipinos dira? Ano to gani? Ang duila na kukakuha na wala. Ano kamo kadamo da subong? Subong kay ang iban nagpalauli na. Oo. Though why pa ko kakita sa statistic, no? So do hindi ko kahatag masyado. Pero madamo man. Madamo kami nga Pilipina, pero mas madamo di sa do milking, naging milking pot, damo Syrian, damo Turkish, damo Filipino, damo Vietnam. Dagan mo usamo gali. Oo, Nepalese, damo India, Syrian, damo na di kay obtain bala sa refugee. Ang inang mga residente sang Cyprus, hindi man sila siling abing nga daw para sa iban nga mga kapungsuran nga daw may mga discrimination sa iban nga lahi. Actually, ang discrimination it's for everybody all over the world, no? Kag gina-feel gid nila nga si Alexander the Great gidya kag ang ilang nga language amo na iya dapat matuon ka mo kay amo ning pinaka-ODS language do amo na sila daw ginapabatya gid ilang nga superiority. Kag ginapabatya gid nila nga you should learn how to speak Greek, you should not English amo na bala. Okay. Oo, bali ikaw mga ano ka nakalawig da, ma'am? 6 years manupuli na ko galing kaya mula na pila cancel lang ako nga flight 4 times. So sa anong katuig mo dira napilitan ka magtuon sang Griego? Sorry? Ano na? Siling ko sa anong katuig mo nga pagtinder na pilitan ka man siguro magtuon sa ilang lingwahe da, Greek? Kanami man, ibalaan mo ang mga scientific mga medical terms. Ano na tanan sa Greek? Pero sa cardiologist, no? Ang cardia meaning heart. Tawag cardiologist. Basta tanan nga mga medical terms, halin sa Greek kag mga microbio ni mo, halin na sa Greek tanan. So, nami mag-learn ka. Okay, sige. Anyway, ma'am, tidaway na anong sa anong katuig mo na kapag tira siguro kung mga daw majority Christian giman dira, daw hindi mo man siguro ma-feel nga daw kwan ka bala daw na ano gitawag sini daw alienated ka sa sinanga nga lugar. Oo. Kagdason abi presina no kung may Muslim nga mag-join nga mag-Christmas party. They don't believe in Christ but they give gifts. They believe in giving. Okay. Gahatag lang sa gift niya. Galing kay ang gift giving nila is January 1. Not December 24 because January 1 doon mo nakapistahan sa ilang patron dira. Kagdason amo na ang christening day nila. Kag diri ang highlights diri kay Orthodox religion, ang highlights diri is not the Christ born. It is yung resurrection. Amo na yan. Okay. Diri kaya 2 weeks na wala one. Sige. Ma'am, lastly, ang imo nga pagpanamyaw abi sa imo nga pamilya kag mga kabyanan diri sa Pilipinas? Ako gapasalamat gid kuno sa opportunity nga ginhatag mo Daniel. Kag Merry Christmas sa akon yung mga pakaisahan dira kay Manang Bing, kay Bong, kay Benji, kag kay sa akong tiya, kag ang akon utod sa Iloilo. Kag ang akon magulang. And most of all, my son nga ara sa Rojas. Thank you for this opportunity to share great things. Okay. Ma'am, lastly pagid gali ari. Pwede ka kahambal sang kag-greet sang Merry Christmas and Happy New Year sa Greek? Ang
Nabalaan ko lang yan, no? Hindi itong, anto kala, Christia, ano? Ang nabalaan ko nga, permi, kung niya nabatian, diri everyday kwan, Koronya pula. Ano to? Butsi ganon, many years to come. Many good years to come. Okay. Di amo ni di sila magkadto sila sa balay, masiling sila dahil Koronya pula. Muna. Okay. Sige, sige. Ma'am, salamat gid sa imong nga oras kag mabuhay ka kag halong da kamo permi. Oh, thank you, Daniel. Okay, sige, sige. Si Bernadette Dipinyo, mga kabyanan, no, dito sa Cyprus, ang aton nga Bombo international correspondent, no? Nag-share sang kung paano gina-celebrate ang Christmas dito sa Pungsod, Cyprus. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay. Ayo, nakalabot na kita sa Cyprus, Bumbujas. Ati ko din kayo malang sa ito yung mga tagpalamati, no? Naglaragway kita sa kung ano gina-celebrate ang Christmas sa nagkalilain nga bahin sa kalibutan. 25 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Hingagawin ko na yung report di Bumbuan, Sindol Surilla. Balikan ko lang si Bumbo Lianizel Minardo kay anyway, nakapahayag naman to ang PDMPD, may kantanan sa kanselasyon sa biyahe sa mga sakayan pandagat going to Iloilo diri pa balik sa Bacolod. Kuang ko rin ng report may kantanan banwa sa sabat ni Congressman Greg Gasataya na sa issue nga daw siya kuno ang naga-insinuate sa pamilya sa nagadunar sa duta para patindugan sa Bacolod City General Hospital nga islan kuno ining ngalan. Di sila ni Congressman kini sa tayo daway man. Daway man ko sinaya daway man ko sang nadumduman nga ginainganyo ko abi ang tag-iya sa duta nga islan ang ngalan sa Bacolod City General Hospital. Kaya sa pagkamatuod lang banwa, hindi man na basta-basta nga islan mo na yung magsiling kaya nga pa-islan ina kay sa kasuguan sa Akta Republika nga ginapirmahan sa aton nga presidente nga nangin isa nakakasuguan nakasulat dito yung ipatindog nga hospital sa Bacolod ang ngalan Bacolod City General Hospital. Ti kun islam mo sang lain nga ngalan ti ipamindar mo naman to ang gini nga kasuguan para maislan sa ngalan bao nano man nagadamo naman senaryo naman abi untatan to na ng pagsulo senaryo. Concentrate kita sa kayuan sa banwa, hindi nga sinaryohanay kita kay para gubuon ang isa, para itibong ang isa, para paawayon ng duwa. Ang sakon niya nga pagtanaw, may mga nagapaaway lang gini sa kay Greg kay Mayor Bing mo. Kuha ko abing report ni Bumbuan sa piyak na linya. Okay. Okay, sige. Hingagawon na nanay. Standby Bumbuan, unahon ko nanay ang kay Bumbo Dennis Rubica sa piyak linya kay awarding ini siya sa nagdaog sa 1 to Panalo Part 20 promo. No, hingagawon tani kay basi mabtan siya bla ka Bagyo. Bumbo Dennis Rubica okay na siya sa piyak okay. Sa piyak linya Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumbo Dennis. Go ahead. Yes, bumudan, no? Director sining Studio B, no? Sa pag-award natin sa samang winner. Sa aton sining 1 to Manalo Part 20 promo. Aton nga unang winner, bumudan, subong adlaw, pet sa 15 sa bulan sa Disyembre, no? Si Ma'am Edna Gansa, no? Sa Purok, Bayabasan, Barangay Bata, Bolapit lang, bumudan. Ma'am Edna, mayong hapon na? Mayong hapon. Kamusta?
Kamusta man? Kamusta ka na, Subong? Okay lang. Okay, lapit na edad ni Nanay Edna? 67. 67. Ba, duwa na lang katuwing mudan, 69 na. Anong obra ni Nanay, gani? Why, sa balay lang. Ah, balay lang. Okay, pila ka bilog apo? Dua. Dua. Okay, lagko na. Dua ang isa at pulo katuig ang kamanguran. Okay, now, saray mo premyo, ikaton winner sa mong suwanto pa na part 20 promo. O naka-winner sa mga adlaw, mo premyo, 500 pesos cash, kag 650 pesos ka worth sang grocery item. Are na butango sa blue nga color sang balde, sang orokan ng balde, magamit pa na, mapuslanon mo, ha? Pwede mo butahan tubig, pwede butahan ba bugas, ha? Kag ang 500 pesos, sige na pagpatugayon, ha? Karing imo nga 500 pesos ay 5 ini ka pwede ka tagsin. O na daho? 100 pesos. 100 pesos. Tugahan sa kapanin? 200 pesos. 100 pagid? 300 pesos. Plus 400. 400 kag katapusan. 500 pesos. 500 pesos. Kompleto na imo nga premyo? Kompleto na premyo? Ano mambal na na sa imo grasya nga nawaton sa buwan daw? Salamat sa Bombo Radio. Kag sa Star FM. Okay. Kaya ang mustang imo dabi bitara tutupad wala sa may biyabasano ibitara sila may entrama daw sa wanto panalo kay grasya gaulat para sila. May ano to tani sa pod ko sa Bayabasan. Sino na siya? Si Suping. Hello. Ibitara sa bay magulog entry. Ingko ulog ka entry para magdaog ka man para sa akon. Siling niya oo, mahulog ko entry ah. Kaya imo entry damo naman? Sobra na 50 da kabilog. Dugangi pag hindi mo, kuhan 5,000. 5,000? Para sa itong grando. Sige, Nanay Edna, Gansa, sang purok may usan, barangay Bata, sunod sa Bacolod, ha? Congratulations, dugangi entry, entry, para dakon chance sa magdaog. Oo. Okay, ayos. Radyo? Bombo, number 1. Number 1 ng Bombo Radio. Number 1 ng Bombo Radio. Batere. Salamat kita. Pupunta niya si Ma'am Edna Gansa sa Purok Bayabasan, Barangay Bata, sunod sa Bacolod. Nag-claim siya premyo. Siring adlaw malipayon. Mapuli, bit-bit ang grasya. So, Director Studio B, ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. No, ginahingagaw lang way tanang ginapandugayan pa para nga matag na rin ng premyo kay makapauli samtang nagalain ng chimpong. Paana nga na din sa sulod sa puluyan. Balikan na nato ng report ni Bombo Ann Sindol Surilia. No, sa piyag kalinya. Bombo Ann, please come in. Bombo Ann. Okay, sige abe. Go ahead. Ginapahayag sa aton sa Bombo Radio ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga ginapasalamatan niya nga tinahitso na gidman ang deed of donation sa tunga sa siyudad sa Bacolod kag sa sining pamilya Hinsole nga muning magadonar sang 3.5 hectares nga duta nga patukuran sining Bacolod City General Hospital. Hagisa lang nga ginaklaro ni Congressman Greg Bombodan nga tiway man siya nag-insinuate sa pag-ilis sining pangalan sang Bacolod City General Hospital. Kay base sa Akta Republika sa kasuguan dapat Bacolod City General Hospital. Ti kung gusto mo na iya islan Bombodante maano ka i-amendar mo gid na iyang kasuguan no. Anyway, suno kay Congressman Greg subong ginaproseso na ang dugang pa nga mga documentary requirements para nga malapit na lang gidya naton maangkon Bombodan ining pinakaimportante ang Bacolod City General Hospital nga kinahanglan gid naton tanan kay na hospital magabal kita nga hospital tinibaluan naton so especially sining COVID-19 pandemic damo nagikinahanglan sini Bombodan so unfortunately ting Bacolod no amo lang gid ang government hospital abing diri sa regional hospital aside from that tiway na so that is why you gina look forward gid ini no pamatian naton Bombodan ang kabayan sang pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Pagpasalamat kita no, sa pamilya Hinsoli. No, medyo pila na kabulan. We have been talking with them. Personally, istorya kita sa ila. And sang nagigad na mid of this year, mag-istoryahan naman kami ni Mel Navia.
about the proposal. So sila niya nga kung on the part ng city, donate. Okay, for me, it doesn't matter man kung i-donate ng pamilya sa syudad or sa national or anong government agency. But what is important for me is that there is a donation sang duta na mga inside sang hospital. Oo. So at least kung klaro na gid ni kong kay may lot na siya. Ano na lang ginahulat na kong after sang nga may lot, may donation na. Well, ang DOH nagtawag sa ako last week, I think before sang na-finalize ang city, ang donation. Kami pila ka mga documentary requirements pa na kinanglan submit ang syudad sa Department of Health. As a result man sa meetings ng DOH with the LGU. So we are waiting for that on the part ng Department of Health. Oo. So dayon kung ang subong ang syudad nagaklaro nga tigambals lang why man sila kuno plano nga islan ang name sang hospital anong mahambal mo sinaiya ko bilang author sang sinya nga hospital. Sino nagambal nga may change of name? Kaya wala man kuya nagambal nga may change of name hospital. I think they should better check and verify the informations nga ila sila kinapagwa. Kaya kuya, pag-interview sa akon sa media last week, namangkot ko nila about the parts ng condition na may ara sang ihingadlan as Teofilo Insoli Medical Center. I-clarify ko sa media na siling ko as far as I can remember during the discussion of this last July, na ang tinutuyo sa pamilya is for the entire complex and not the hospital. Oo. No, so wala kuya naghambal na ang syudad pailisan ang alan sa hospital because giniliwat ko to hambal sila ni Atty. Bayatan nga siling kuti that is a national law so hindi na iya ma-amend please lang ang name sa hospital. But siling kuya if they will ask me okay gidya nga i-name mo ang bilog na complex sa nadunar sa buta kasi ila na iya gidunar kag fair man na para sa ila. So I think they should verify the information nila sa ginatagwa kung sino ka insinuar because I don't insinuate when in fact nag-clarify pa gani ko sa media on two separate occasions last Thursday. Oo, nga wala na iya kung naghalinya sa imo nga bahin. Ay imo lang iya kung matigayon gini ang hospital nga niya. Yes. Amo na gin-clarify ko di last week na siling ko as far sa ako ni nabalaan. Ang condition ipa-name into Teofilo Insoli Medical Center is for the entire complex and not the hospital. So dapat they should verify kung din sino nag-insinuar because I did not make those insinuations. No? When in fact, I helped pagani clarify the issues in two separate interviews I had last week. Oo. So kung anong imo kong mensahe para sa mga pumuluyo kay ka na lang handom gid din nato nga makaangkon sang kaugalingon ng hospital ang Bacolod. Well, ang ako lang gid siguro is pasalamat lang kita. Nga nagamatamat na sana ang ining isa ka proyekto nga sugura naton way back 2018 no prior to the 2019 campaign or elections no nag-file na kita sa bill establishment of this hospital for Bacolod City. Also this project is for the people of Bacolod City. Kay this is long overdue no? Para sa atong diri sa syudad. Ara man na, klaro man na. Sino nagasenaryo siniyaw nga hutik naman sa kay Mayor Bing nga do pamatyagan ko do may ara gidi tao nga amon ni nagapakalain sa kay Greg sa kay Mayor Bing Lunardia nga daw pamatyagan ko do ginapaaway ang duha. Nga daw ay man sa problema ni sa kay Congressman Greg Sataya. Kag daw ay man to problema sa kay Mayor Bing sa nagligad. In fact, sa nagligad to blang statement ni Mayor Bing, ginaknalid sa mga ni si Congressman Greg Sataya, ginpasalamatan niya sa pagbulig nga matigayon ang ining pagpatindog sa Bacolod General Hospital, Bumbuan.
Yes, na kay para giniya sa mga pumuluyo bombodan. Oo. Kung may kinanglanon subong sa siyudad sa Bacolod, amo ining hospital nga bombodan. No pa matyagan ko kadamo na lagi sang himuon nga rason, do kadamo na gid lang sang himuon nga senaryo. Di sunod sa kay Congressman Gary Gasataya, siya ti national law na mo na nangalan niya Bacolod City General Hospital. Siya kung may aragiban nga parang hindi madula ang ngalan sang nagdonar sang propiedad, kinamatarong niya man siguro mag-insister man sa iya, pwede guro himuon nga sa ngalan niya ang bilog nga complex Ambot sing ganun bala ang the whole 3.5 hectares nga gindonate sa mga insuli, pwede na ingadlan siguro nga sino ganitong nagagwa nga ngalan to? Bombodan? Chofilo Hinsole Medical Center. Okay. Amo na siya. Sige daw, amo nang ginapagwa naman nga himuon kuno Chofilo Hinsuli Medical Medical Center? Oo. Amo na siya. Daw amo na. Ang sunod sa kay Congressman Greg, kung pwede siguro ang inangangalan, ingalan na lang sa the whole complex magsilingabi nga Chofilo Hinsuli Complex. No? Magsiling ka nga Bacolod City General Hospital nga nahamtang sa din siya namtang sa Chofilo Hinsuli Complex. Tidak na siguro daw okay, wag giya sang problema kay hindi ka na kinalan na mag-amindar sa kasuguan. Parang islan ang ngalan sang Bacolod City General Hospital. Kag at least mahatagan naton sang ngalan gyapon ang Bacolod City General Hospital. At the same time, ang nagdonar sa duta, hindi man madula ang niyang ngalan. Siguro daw fair man ha, Goro, kung amo na ang himuon. Amo gani, no? So, tarawan nato ni Bombodan, no? Kay lapit na lang gid niya, no? Mga pulog proseso sa mga dokumento, and then na dugay-dugay, may construction na sining Bacolod City General Amo gini makapalain kung kaisa ang ini mga aral lang sa palibot mo nga mayugid magpaaway, mayugid magsenaryo, mayugid magimo-imo sang istorya para nga ikaguba sang relasyon sang duha ka tawo. Bisan pa gani ining gin Malaysiani si Congressman Gary Gasataya nga hindi siya nangin matuod sa iyang gin promisa nga neutral siya. Ini gin senaryo man sang mga tao nga raman sa palibot kag magsutsot sa Mayor Bing nga si Mayor Bing si Congressman Gary Gasataya to putian na to hindi na to siya neutral ya kay nagbayo sa puti bla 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 damo istorya. Pero sa pagkamatuod lang kung lang taon naton banwa sino lang abi ang sang madamo nga bes nga makita naton si ang Grupo Progreso nga araman gani nagaupod si Atayde nga nagapadagan Congressman nga magkontra sa kay Gary Gasataya, never ni isa ka bes na nakabati bala kita nga nagreklamo si Congressman Gary Gasataya nga si Atayde ato dito sa grupo sang Pulahan, nagaupo dito kag ginatibong antes pa man niya naghambal gani si Mayor Bing Leonardia nga isikway niya na si Congressman Gary Gasataya kay hindi na nangin neutral. Antes pa man sila mga supporter si Mayor Bing Leonardia, grabe ni ang tibungan na isa kay Atayde mo. No, nga si Atayde do gulpiada man nang gulhot nga daw halin sa buho halin sa kawayang na buka. Nga way gitas sang ideya sinalin sang una subong man na ganiya nagagawa ngalan niya sina. Tapos never gid ni isa ka bes nga nagmuno kag nagreklamo na si Congressman Gary Gasataya. Ako in fairness lang sa tao sa insakto na yung aton. Way kita di sa may ginaapinan. Ang ato nag-aapin kita sang kamaturan. Si Gary Gasataya nakita sang Grupo Progreso. Sino sa Grupo Progreso kag ini mga tawo nga ara sa palibot nga gusto gid magsenaryo nakakita nga si Congressman Gary Gasataya nagasigi upod sa Grupo Putian na Bumbuan. May nakakita wala? Daw wala man. Daw wala sa may nakakita. So ubod silingon ang pamangkot dira amo ni. Sino karon ang hindi nangin matinuoron sa gin kasugdan? Si Mayor Bing Balaw kung si Congressman Gary Gasataya. Ako niya kung may aragin man sa kalain sang buot si Mayor Bing Leonardia sa kay Congressman Gary Gasataya, ang sako niya nga pagka-intindi, sila akong paghangop. Basi tungod nga naglae man ang buot ni Mayor Bing Leonardia kay Gary Gasataya tungod sang wrong information nga ginadulong siya.
Amo gini kung isa ang mga makapalit sa isa ka politiko, ang mga tao nga sa palibot ng mga sip-sip. Mga tao nga sip-sip kag daw may mga personal nga mga intereses man. Nga kung magpadala-dala kita sila sa mga personal nga mga intereses ng mga tao nga sa palibot, ribalaso ta. Ikaw nga politiko, halimbawa ako politiko ko ako example lang niya, mayor ko sa Bacolod. Tapos ang ako niyang pamatian lang mga ginahutik sa akon. Kag hindi ko yung actual nga magtanaw sa matuntun nga sitwasyon. Kag hindi ko pag i-double check, i-triple check ang kamaturan. Ay, siguro ko magdugay sa pagka-mayor, magguba ako. Magguba. Pati ang trabaho, hindi na makakonsentrate. Pati ang mga proyekto, why na? Hindi na matigayo. Kaya nga, tungkol nga mainit na ako sa congressman. Kaya sa aton nga lokalidad, sa LGU, halimbawa Bacolod, dapat mag-work hand in hand ang congressman kaya mayor. Kaya may mga proyekto ang congressman nga dapat suportahan sa mayor. Kung may proyekto na mayor nga dapat suportahan sa congressman. Kaya matabusin na karon kay tungod sang sige sutsakon si Mayor Daniel Lixonis sutsuton sang mga alipuris niya sa palibot nga ang katuyuan man ang nila sila personal man nila man nga kayuhan ti mapati man ko awayon ko to yang congressman nga amo na taning hindi ko ya pag-awayon kay kami ang mag-tibungan na isang mga proyekto. Tipunggan ko yang nga proyekto Tanaw ba lang natabo sa nagligad kay hindi mag-ugyonanay ang congressman kay ang mayor? Hindi ba lang sa nagligad to? Dira sa may madumduman yung banwa sa may circumferential road, dira sa may east area? Sa ginsang-an sang dalan sang Burgos kag circumferential road, hindi ba lang may ipatindog na dasang unang flyover? Okay, kinanglanon na gid ang flyover, da kay ginutok ang trapiko. Igo katapusan, why matigayon nga ginpunggan sang city mayor ang mapatindog ina. Kaya tungkol hindi sila mag-intindihan isang city mayor kag congressman mo. Anong resulta? Ang resulta sa kapirdihan sa katawhan. Kapirdihan sa katawhan. Di karon nagpalabugay kita ya kay may maayo. Ano ginabi ang kalainan nga ako niya in fairness, bisan mag-eleksyon man kag way eleksyon. Ang ako niya may hambala mo ni, ano nga kalainan ginimo ni Congressman Griga sa taya sa katawhan daw kaysa syudad sa Bacolod daw? May kalainan siya ginobra? Why man sa kalainan ginobra? Damo man mga proyekto. Hinali lang may nag-ulhot nga tao nga, why man ganin nato makilala na si Atay-Atayan? Atay-Atayan? Si Dan Ataydi na? Why man ganin nato makilala? Sino na siya how? Gulpiado lang siya nag-ulhot, tapos gubon ta na dayon ang gubon ta ng pagkatao sang ato niya congressman. Kay ang aton yang matabok naman kita dito sa isa ka tawo nga bag-ulang naguluhot. Kay nagapabot kita nga basi may magtubod mo na. Ang aton ang insakto lang. Way mataya nagasiling gid nga bisan sino man niya ang magapadalagan way kita labot dira. Nga abot silingon nga way labot nga hindi man naton yang hindi man kita sila mo. Ang aton ang kilabtanan nga kinahanglan makapili kita sa insakto nga makapangalagan sa katawhay, kaya mo nang pinaka-importante sa tanan. Sige kita sinaryuhan na, pati ang hospital nga, dali na lang ipatindog na, sinaryuhon pa naton, para masablagan naman, para nga, pati ang tag-iyasan duta nga, gusto magdonar, maglilingin ang ulo, para nga, hindi naman madayon ang donation, kag hindi naman matindog ang hospital. Ay, daw nga tinunto ang opisyon 46 minutos sa kaligas ng nangalauna bumbuan, isugpo na lang ni Abing report. May ara galisang pagtilipon ang mga punong barangay dira sa Boracay. Kagin patawag ini nga pagtilipon sang liga sang mga barangay ni Gles Gonzales Palin daw ang liga ng mga barangay. Chair. Nagkadto sa Boracay ang mga punong barangay pero hindi gimantanan. Kay may kuan sila kuno to daw by fellowship, daw blue banding. Adto man to si Mayor Bing Leonardia, may nakamuno nga adto man kuno to si Ataydi, tinagano ka to Ataydi. Ano imo yang papel dito kay punong barangay ka man? Punong barangay ka man Ataydi nga adto ka to sa Boracay upod sa mga punong barangay. Ano to imo yang papel ma-audience ka to, may ginhatag ka to, may ginayo ka to sa mga punong barangay? Kung si Mayor Bing ato dito way question kay Mayor sa syudad sa Bacolod mo.
Pero ikaw atay di, mapadalagan ka sa sining eleksyon, tapos adto ka dito. Anong tawag sini sa amo nga klase sang politiko? Trapo! Traditional politician, trapo! Ha? Anong itsura sa trapo? Ang trapo daw ginapahid na sa salong kay trapo mo. Traditional politician. Bumbuan, ano ka matuod ni? Confirmed na siya, Bombodan. Confirmed na siya. Kami kita... Actually, may mga pictures man na sila nga nagagluwa sa social media. Supposedly kay na-interview natin si ABC President Lady Gonzales Palan. Kasi syempre siya ang presidente sa Liga ng mga Punong Barangay. Pero since hindi siya available, wala siya nagasabat through text and through call kay Tiba si Masako man kay first day subong sang Banian Bakunahan. Anyway, si Kapitan Pico sa Barangay Mansilingan na muning kapitan nga accessible anytime masken Masako. Nag-confirm siya sa aton nga may invitation siya Bombodan, no, halin sa Liga ng mga Barangay nga maatambong pero why siya kaupod Bombodan kaya ba niya kabalo ka Bomboan may maintenance kumo do may ginabulubat sa balako why kaya kaupod. Ay abaw daligid lang Bomboan, no, kay sa aton nga mga Facebook viewers amo ni mga litrato nga si Atayde upod ni sa mga punong barangay niyo. Oo, kita mo na siya. Ang naka-floral, naka-floral. Makita ka traditional nga politician ho. Susuya-uya ka man Mr. Dan Atayde. Nagapadalagan kay mo kag magapadalagan ka sa sinipalabuton ng eleksyon. Nagupod ka na imo sa fellowship sa mga punong barangay. Ano ang pangaminsaron sa mga tao sa imo? Bumbuan? Oo, naglakat sila Friday, Bombodan. Ang naka-confirm pagid sa aton si punong barangay punong barangay Rodney Carmona sa barangay Sumag. Okay. Naman niya naglakat sila Friday. In fairness man sila, Friday sa naglakat, balik man sila pagka Sunday. So very the way man sila sa may hamper. Kaya ma-fellowship sila. Ang invitation, ma-fellowship sila Bombodan. Okay. Pagkaboto nila, man niya ato naman to si Mr. Dan Atayde. Manyati, ang bakot na to siya, sir. Hambal niya, ato naman to sila, si kunway kukbalo, kung ano to na tabo. Basta kami ang mga punong barangay. Amal niya, gin-invite kami for a fellowship. Naibalaan ko na Bumbuan no? Si Dan Atayde, ato dito sa fellowship sa mga punong barangay, kay man gusto niya man mangin membro man siya sang liga siguro, nga parang at least, parang at least bala ko pa mangkuton siya nga, siya nagpadalagan ka, nagsulod ka sa politika, nagpadalagan ka, congressman na anti-sina, ano pa nga mga nubo-nubo nga posisyon ang imo nga nakwan, ang imo nga naagyan. Kung natin kasi siya nakaagi ko punong barangay Naagyan ko tong punong barangay sa Boracay. So ako na. So confirmed na sa Bombodan, naglakat sila Friday, balik sila Sunday. Okay. Ining mga punong barangay. So ato dito. Amo na sila 43 sila, suno kay punong barangay, Ray Carmona, Bombodan. Pamatian tabala si punong barangay Ray Carmona. Rodney Carmona. Sa Boracay? Yes, ma'am. Okay. Ano gani kap ang invitation sa inyo sang liga? Ano gani itong ilang inyo tong activity? May activity nga haya ka liga. Team building. Oo. So pila ka mukha po ng barangay nagupod kap? So 43 lang. 43. Okay. So ang invitation halin kay Kap Lady Glass Cup. Yes, ma'am. So it's a team building. Tapos sino na yung Kap? Sino gasto? Siguro yung kaliga, walang ko nagbawan na nung... Oo, pero kamuya... Oo, ikamuya wise. Nagupod na lang sa invitation, no? Nagupod sa invitation, no? Tapos ano ni gani, Kap, pila ka mo to kadlaw? 2 nights, 3 days. 2 nights. So saan ka mo nagalin? Friday mo na mo sa Sunday, uli man kami. Sa Friday, Sunday. Tapos, sino pa itong mga upod nyo, Kap? Ato to si Atayde, Kap, no? Dan Atayde? Yes, ito to siya. Oo, doon ano to siya, Kap? Do fellowship, something. At yung siguro, nagsinagot na tayo siguro So, kumakalong, kasi parang gano'n namon, ato na silang ilaan. Ato na sila. Si Mayor Bing, so saan yan ang apas, Kap? Si Mayor Bing is Friday man. Siya na gano'n. Friday. Oo, so Sunday ka mo na nagbalalik. Oo. With 43 kamutanan yung mga punong barangays.
Okay, sige. Kap, thank you, Okay. good Kap. So, Arya, hindi na ni madinay ni Dan Ataydi kasi ang mga rara boys kay rara girls. Nag-upod si Ataydi sa Boracay. Ang pamangkot nga Boracay, gid. Kung ma-team building, malang kamo ka ma-fellowship, nga Boracay, gid. Sino gasto ini? Kagapila ang gingasto? Kay sino ni kwarta ang gingasto sa pagpaburakay? Kay pag tinir nila to sa pila ka adlaw sa Boracay, bumbuan? Yes, no. So amo na iyan na sang liga ang punong barangay Rodney Carmona Bombodan. That's why gusto tagid ma-interview si ABC President Lady Gles Gonzales Palen. Kay siya na nagapa-imbitar. Kay siya ang liga ng mga barangay president. Dali lang bumbuan kagiinan po pamangking kontak si liga ng mga barangay head president councilor Lady Gles Gonzales Palen. Halika ginasaga sa subong, why gid siya naka-reply sa imo? Wala, Bombodan. Amo gali. Basi nadlok. Ay, nano. Si punong barangay Palen, hubin pa ni siya, di ba? Hubin pa. Hubin ka pa ka, pero nagapa-influensya ka na sa mga tigulang, ang mga politiko nga masyado kamaro. Basi sa opisyo mo na, hindi ka magdugay. Bumbuan? Oo. So, Live amo na? Bombodan. Kay na-confirm naton nga siya nagapang-invite kaya mo nang ginambal sa aton ni Kapitan Rodney Carmona and si Kapitan Pico sang Mansilingan Bombodan why siya kaupod pero gintawgan man siya. Si Kapitan Pico yan nagsabat to kagina pero why siya kaupod. Anyway, dapat siguro pasabton tagid si Lady Gles Palen. Nga ang why magina question kung may pundo kay magkamuda sa pagpaburakay kag mag-fellowship kamudra. Wala question. Ang question nandra, nga gin-invite niyo si Ataydi. Kay mamalisya na iya, kay mapadalagan na siya iya. Ano ang papel ni Ataydi da sa fellowship niyo? Siya ang naghatag sa inyo lecture? Or siya ang maghatag sa inyo sang kayuhanda? O ano nga sistema nga arad da siya iya? Amo nang dapat ipamangkot naton sa kay Lady Gles Gonzales Palen na bumbuan? Yes, mamangkoto naton siya Bombodan. So tagan ta sa chance basic kun busy sa bayanihan bakunahan. Kay ina nag-text and call ako sa iya. Pero gasabat man na siya Bombodan may time siya. So po ipasabto naton siya no sa sining paglakat nila sa Boracay Island. Daw wala man sa huya-huya ba gamay lang nga delikadisa tani sa mga punong barangay ba do diri man yan naton daw diri ya kabudlan nyo na niligwaton kagabudlan nyo na ni i-justify sa inyong nga grupo. Daw kabudlay na bala i-justify nga grabe gid yang pag nyo pag ginimbitar nyo gid si Ataydi kay maluka mo yang mapadalagan ini. Hindi man ni siya opisyal sa syudad. Kung opisyal sa syudad, yaway problema kung si Vice Mayor Ilcid Familiaran ginimbitar to. O kung sino madra nga city councilor ginimbitar dito. Why gidya problema kay opisyal sa syudad mo. Mayor Bingular Dia, why kuya gin-question ang iyang presensya dito bumbuan. Kay city mayor siya sa Bacolod mo. Ang questionable diya si Ataydi. Ara na siya nag-ano na siya. Kaya ikaw man, Mr. Dan Ataydi, bonano man. Sa kaalam ni mo, why kagidya nakapaminsar nga, hindi lang ko na mag-upod. Kaya kay mamalisyan, kung nagapadalagan ko, bisan delikadisan lang gid. Di na nagkakapakita bumbuan. Nga si Dan Ataydi, wala gali sa delikadisa. Bumbuan? Oo. Ara sa Bombodan, kita taman na Kuya kamandan Ataydi ay, baunano nga. Bago ka pala nagsulod-sulod, ay kagani kapitan, kung sila dito ka lagan congressman daw, sa subong pa lang daw, palso ka na ho? Foul ball ka na, bumbuan? Yes, no. So pasabton to na ang Liga ng mga Barangay President, si ABC President, Lady Gles Gonzales Palen. So Bombo Daniel, amo ning update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohan na isaud to. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Pero kung tagaan ta tsansa si punong barangay Lady Gles Gonzales Palen sa pag-eksplikar. Nga daya si Dan Ataydi sa inyong aktibidad, kaya hindi man siya opisyal sa syudad. Kaya tagaan ta man sa tsansa si Dan Ataydi, nga adto katuya Dan Ataydi, maano katuya?
Maano ka to ya? Ba may ari sa din Olipuris ka daw maano man ho grabe tuto di pinsa man dayo no. Kaya daw nagaugtas kita. Hindi ta magugtas, gusto niyo makadlaw kita day. Ha? Kadlawan ta ni. Wow, dana tayo di, congratulations. Kanami. Hindi ko na lang gali ya pagkamalauton si Dan Atay di siya nga pagkadto sa Boracay upod sa mga punong barangay, no? Pero pasabton ta ni siya, no? Para nga maging fair ang tanan. Para sa ikaayo sang iya nga supporter, sa ikaayo sang buot, dayawon ko na lang si Dan Atay di, no? Okay man nga dayawon ta na lang. Suguran ko ang pagdayaw sa kay Dan Ataydi. Mr. Dan Ataydi, congratulations. Kag kita nagadayaw gid sa imo nga kaisog. No? Nga apisar pa nga ikaw nagapadalagan, ginbaliwala mo ang ginatawag nga delikadesa para lang makaupod ikaw banding sa mga punong barangay sa siyudad sa Bacolod. Dalayawon ang imo nga kaisog. No? Kag maayo ka gid. Maayo gid ang imo nga ginhimo kay at least napakita mo sa mga katawhan nga bisan daw hindi pwede ka daw lang-alang ang alang-alang o ginahimo mo nga hindi alang-alang. So congratulations, no? Oh, Mr. Dan Ataydi. Pero sa gyapon Mr. Dan Ataydi, pwede ka lang gyapon makasabat diri, open ang aton nga linya para ma-explicar kung ano gid basi na timingan man lang adto ka dito sa Boracay sa mag-abot ang mga punong barangay. Di okay gid way isang problema maka-explicar ka gid diri. Mr. Dan Ataydi. Mo kanabi gid lang nga tawo ni si Mr. Dan Ataydi mo. Kay kabalugid may iliyagid. Kag kabalugid siya kag natigayon gid natingwaan niya gid niya mag-upod sa mga punong barangay para sa isa ka fellowship. 1 minuto na bilin ka magandaan kita sa dagdag alas 2. Ang Pilipinas nakadetect karon mga kabiyanan sa Omicron variant. Ay. Basi amo naman ni Banwa ang pagasuguran nga imbis nga mangin malinong kag magin magbalik sa normal ang aton nga pagsinalayo basi kun marimalaso. Ang aton maayo nga pagsinalayo basi marimalaso. May report mga kabiyanan si Bombo Jane Bona. No? Sa Bombo News Center. Sa may kangtanan sa sining pag-detect karon may nakaabot gid diri. O kung may ari na kaso sang Omicron variant sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa Piakilinya, Bombo Jane Bona, please come in. Nakapasok na sa Pilipinas ang Omicron variant mula sa 2 international travelers. Sa data na inilabas ng Department of Health, isang returning overseas Filipino mula Japan ang isa sa mga nagpositibo. Dumating siya sa bansa noong Disyembre 1 sakay ng Philippine Airlines flight number PR0427. Ang isa pang nagpositibo sa Omicron variant ay isang Nigerian national na mula Nigeria. Dumating sa bansa noong Nobyembre 30 via Oman Air na may flight number WY843. Kapwa sumailalim na sa isolation facility ng Bureau of Quarantine ang dalawa. Inihayag din ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na isa sa mga nagpositibo ay fully vaccinated habang isa naman ay hindi pa nabakunahan. Isinagawa na ng kagawaran ng contact tracing sa mga pasahero na nakasama ng 2 international travelers. Mula sa Bombo News Center, ito si Bombo Jane Bona nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Jane Bona. Ay, di balantayan gini. No? 1 minuto na kaligid sa tag ng alas 2. Sa comment section bla, may ari din nga to the rescue dayon sa kaya tayo di. May araman din nga. Doon nag-utoy-utoy kadlaw mo. Ay, kasadya lang oo. Why na gani ko nagakomentar kita. Actually, why pa kuya nakakomentar. Why ko nagaputok ang butsi. Nagkakadlaw-kadlaw lang gani ko di. Chill-chill lang kita bala. No? Chill-chill lang banwa. Siyudad sa Bacolod. Kamu na dang bala. Kung sa mga manok pa, himulbuli nyo na. Himulbuli. Himbisi. Tanaw ng himbis bala kung okay nga manok ipang sabong. Kung sili pa sang migo ko, relax lang. No? Way sa gagamit sang no, may X na may S. Relax lang. Relax lang ang puso mo. Dami ari din mapatay. Ano,
Hindi mo magsagad ugtas kay kung mag-ugtas ka mo, may blood ka mo na. Matumba ka mo nga wala sang pilas. Oh, sige. Pasabton tabuha si Lidigles Gonzales Palin. Kag kung basi pwede maupod ni Lidigles Palin, si Dan Atay di mas maayo pagid kung duha sila nga ma-interview naton dungan. Ayos? Sige. Damo nagapamangkot din kamo nagkuha sa inyo nga pundo. Igasto na iya sa liga sa mga barangay. Di ano nang pundo na di na iyahalin ang pundo na. Paano nagkapundo ang liga? Ginagasto nyo lang sa Boracay ito bilang kadlaw, ha? Kaya mga sutil, gibla sa inyo mo. Kung sa bagay, pribiliyo nyo na, no? Kay, kung may oportunidad, kung halahan nyo, ha? Di kay may oportunidad, kay may kwarta. Kag may hatag sang kwarta. Di kundi pa Boracay ta. Sige, Manwa. Wala na kita sang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sonto. Upda na naman kita buwas, upod sa inyo Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. #1! Basta Radio Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bumbo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos